Dios nos permite un día más para poder escuchar la palabra, para poder estar aquí y recibir esa guía la cual tanto necesitamos para nuestra vida. También así Dios nos permite un día tan hermoso, ¿no? Para poder avanzar, para poder estar felices en todo momento y en todo tiempo. Vamos a comenzar alabando, vamos a cantar del Linario Bautista, el himno número 206. Himno 206, Ven amigo a Jesús. Ven amigo a Jesús, pues Él murió por ti. Recibirás la luz que quiere darte a ti. Mi buen Jesús murió y Él te dará el perdón. Abre tu corazón y dulce paz tendrás. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Más gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él, y tú serás feliz. Tus penas pon en Dios, pues Él las llevará y no tendrás pesar, sino consolación. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Más gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Ven amigo a Jesús. Es el himno número 206 del himnario bautista, el cual nos expresa, ¿no? Es la invitación la cual todos tenemos para poder ir a Jesús. Ven amigo a Jesús, pues Él murió por ti. Recibirás la luz que quiere darte a ti. Mi buen Jesús murió y Él te dará el perdón. Abre tu corazón y dulce paz tendrás. Por Jesucristo podemos recibir esa paz, la cual solamente Él nos ha permitido por la sangre la cual derramó en el Calvario por nosotros. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 210. Himno 210, tendrás que renacer. Un hombre de noche llegó a Jesús, buscando la senda de vida y luz. Y Cristo le dijo: si a Dios quieres ver, tendrás que renacer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Y tú, si quisieras al cielo llegar y con los benditos allí descansar, si vida eterna quisieras tener, tendrás que renacer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Jamás, oh mortal, debes tú desechar palabra que Cristo digno sea hablar, porque si no quieres el alma perder, tendrás que renacer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Amigos han ido con Cristo a morar, a quienes quisieras un día encontrar. Hoy este mensaje pues debes creer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Juntamente con Cristo hemos sido crucificados y juntamente con Él hemos recibido la vida nueva. Solamente por Jesucristo podemos avanzar. Por eso este himno dice, ¿no? Tendrás que renacer. Renacer en Cristo Jesús, el cual nos dio la vida eterna para poder ir ante el Padre y presentarnos ante Él. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 512. Himno 512, Te exaltaré, mi Dios, mi Rey. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre. Cada día te bendeciré y alabaré tu nombre eternamente y para siempre. Grande es Jehová y digno de suprema alabanza, y su grandeza es inescrutable, cada día te bendeciré. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre. Cada día te bendeciré y alabaré tu nombre eternamente y para siempre. Realmente para Él es toda la gloria, toda la honra. Y de Él salen las cosas buenas, solamente de Dios. Por eso, cuán necesario es poder seguirle y estar junto a Él, estar junto al Padre en todo momento. También así mandamos saludos, ¿no?, a los hermanos que van sintonizando mediante las redes sociales, Facebook, YouTube, y también mediante Radio Jerusalén, para poder avanzar y escuchar la palabra, para poder ser parte de su palabra tan hermosa, la cual Dios nos permite. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 484. Himno 484, ¿Cómo podré estar triste? ¿Cómo podré estar triste? ¿Cómo entre sombras ir? ¿Cómo sentirme solo y en el dolor vivir? Si Cristo es mi consuelo, mi amigo siempre fiel, si aún las aves tienen seguro asilo asilo en él. Si aún las aves tienen seguro asilo en él. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si él cuida de las aves, cuidará también de mí. Nunca te desalientes, oigo al Señor decir, y en su palabra fiado, hago al dolor huir. En Cristo paso a paso, yo sigo sin cesar, y todas sus bondades me da sin limitar, y todas sus bondades por siempre me ha de dar. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si él cuida de las aves, cuidará también de mí. Siempre que soy tentado, o si en la prueba estoy, más cerca del camino y protegido voy. Si en mí la fe desmaya y sufro de ansiedad, tan solo Él me levanta, me da seguridad. Tan solo Él me levanta, me da seguridad. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si él cuida de las aves, cuidará también de mí. Él nos cuida a nosotros en todo momento. Él está pendiente de sus hijos, así como un padre lo está de su hijo. Él está mucho más pendiente de nosotros a cada momento. Él sigue nuestros pasos. ¿A dónde está yendo mi hijo? ¿Está yendo a predicar la palabra? ¿A dónde va? ¿Cómo está? Porque Él es nuestro Padre y Él nos guía a donde nosotros vayamos. Vamos a seguir cantando, vamos a cantar el himno 444. Himno 444, Comprado por sangre de Cristo. Comprado por sangre de Cristo, con gozo al cielo yo voy, librado por gracia infinita, ya sé que su hijo yo soy, lo sé, lo sé, comprado por sangre yo soy, lo sé, con Cristo al cielo yo voy, soy libre de pena y culpa, su gozo él me hace sentir, él llena de gracia mi alma, con él es tan dulce vivir. Lo sé, comprado por sangre yo soy, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. En Cristo yo siempre medito y nunca le puedo olvidar. Callar sus favores no quiero, y a cantar. Lo sé, comprado por sangre yo soy, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Yo sé que veré la hermosura del Rey que me vino a salvar. Ahora me guarda y me guía y siempre me quiere ayudar. Lo sé, comprado por... Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Buenos días, hermanos. ¿Cómo están? Dios trabaja continuamente, ¿no? Yo creo que en mi caso siempre Dios me pone como al mismo tiempo dos cosas. Uno tengo que trabajar, otro tengo que estar aquí también. Entonces, sí o sí, pensándolo bien, Dios más grande es, entonces más tengo que recibir, más bendición. Por eso tengo que estar aquí. Dios por eso nos guía muy bien según su voluntad. Hermanos, entonces esta mañana tenemos servicio dominical. Vamos a invitar al hermano Martín Yavincha, quien va a orar para hoy, para que nosotros también podamos escuchar la palabra. Así vamos a continuar. Sí, hermano, por favor. Hermanos, buenos días. En esta mañana vamos a orar al Señor y para ello vamos a inclinar nuestros rostros. Dios Padre, Señor, en esta mañana ha reunido la iglesia de justos, santos y perfectos, Señor, por la sangre de nuestro Señor Jesucristo. Padre, bendice, Señor, esta reunión general, un culto, Señor, que usted nos permite en un lugar céntrico ahora, Padre. También, Señor, bendice, Señor, muchísimas personas que reciban la salvación. Ya casi como llegando, Señor, al fin de este año también, Padre. Usted permite, Señor, su santo evangelio. Nosotros, Señor, en otro tiempo vivíamos lejos de Dios, sin Dios y sin esperanza, Señor, conforme a la corriente de este mundo. Pero usted, Señor, un día nos rescató enviando a su único Hijo Jesucristo, Señor. Nos quitó nuestro pecado, guardó, limpió, cargó, Señor. Él sufrió en la cruz del Calvario, Señor. Por eso nosotros podemos, Señor, glorificar a Dios y decir con toda libertad, somos justos, santos, perfectos, Señor. Alabado sea Dios, Señor, en este día también. También, Señor, se acerca al seminario por zonas. Usted permita, Señor, que se lleve, Señor, este seminario con mucho gozo y alegría, que reciban la salvación. Las almas nuevas, Señor, que van a llegar a estos distintos seminarios, Señor, en esta ciudad de La Paz y en el mundo. Su siervo, Pastor Oxopark, también, Señor, continuamente está anunciando su palabra, el santo evangelio. Él ofrendó toda su vida, Señor, su familia también, para anunciar tu palabra, tu santo evangelio, el poder de Dios, Señor. Bendice, Señor, este mundo, también en este país de Bolivia. Hay mucha dificultad, Señor, aunque en este lugar también la paz, no hay verdadera paz, Señor. Usted trabaje, Señor, por los gobernantes, por las autoridades, Señor. Soluciones, Señor. Si nunca van a encontrarse con el Señor, nunca van a tener, Señor, paz en sus corazones. Será como el mar en tempestad, Señor, que continuamente las olas, Señor, crecen. Así será, Señor, el corazón de las personas que no tienen a Dios. Bendice, Señor, este país de Bolivia. Usted ha permitido su santo evangelio para salvar a muchísimas almas, Señor. Aunque aquel día, Señor, cuando llegó tu palabra y tu santo evangelio, en número éramos pocos, Señor, pero hoy en día, Señor, ha crecido mucho. Por su gracia y misericordia, Señor. En esta mañana bendice, Señor, su siervo, Pastor Andrés, está ministrando, Señor, aquí en la ciudad de La Paz. Ha venido, Señor, desde Corea tan lejos, Señor, para poder anunciar tu palabra. Él también bendice, dele su buena mano, dele salud, dele, Señor, su sabiduría a su corazón, Señor, para que pueda transmitir continuamente su palabra, Padre. De igual manera nosotros recibiendo, Señor, la palabra de Dios que fluya, Señor, en corazones de todos los hermanos, Señor, tanto niños, jóvenes, adultos también, Señor. Bendice, Señor, este culto general. Usted controle, Señor, el ambiente de este culto. Trabaje, Señor, con cada hermano, cada hermana. En esta mañana, Padre, así encomendamos en tu mano, orando en el nombre de nuestro Señor Salvador Jesucristo. Amén. Sí, hermano, muchas gracias. Y también tenemos a continuación, tenemos testimonio del hermano Jorge Parrado, quien nos va a compartir su testimonio. Por eso cada domingo nosotros escuchando testimonio, la palabra, así con más calma y así podemos ver. Sí, vamos a invitar al hermano. Buenos días, hermanos, hermanas. Bueno, yo estoy agradecido a Dios porque me permite hoy hablar solamente de Él, ¿sí? Ustedes saben que Dios se testifica a través de mí, cómo Él ha ido trabajando en mi vida, ¿sí? Son más de 18 años que he recibido la salvación, un 6 de mayo del 2006. Entonces, un 26 de mayo del 2006, donde yo recibí la salvación, ¿no? Pero cómo ha ido trabajando Dios en mi vida, ¿no? Desde el primer momento en que yo reconocí la obra de Dios en mi vida, Dios ha estado trabajando bastante. Los primeros años, como siempre a veces nos dice el pastor, los primeros años servía bien al Señor, ¿no? Tenía un corazón de viajar, he viajado a todo lado, de ir a los campamentos mundiales, pero todo eso después de a poco Satanás me ha ido engañando, ¿sí? Satanás también, como ustedes saben, tiene poder. Satanás también trabaja en aquellos corazones donde hay un poco de espacio y o hay la duda en cuestión del Evangelio de la salvación, Satanás entra. Una vez que entra, quiere destruir siempre la obra de Dios, ¿no? Pero ese tiempo hemos estado, ¿no? Juntamente con mi esposa hemos recibido la salvación. Recibiendo esa salvación, ahí hemos reconocido esa obra tan preciosa, ¿no? La que es. Pero leyendo el libro de Romanos, ahí pude encontrar mi vida, ¿no? Cómo Dios ha trabajado, cómo Dios realmente desde el momento en que ha ordenado la tierra, ha ordenado también mi vida, y desde ese tiempo que yo he sido ya levantado, ¿no? Para, escogido para ser el hijo del Señor también, para poder avanzar en esto del Evangelio, ahí he podido ir viendo mi vida, ¿no? Cómo Dios ha trabajado, cómo sé vivir en pobreza, como también ahora sé vivir por todo lo que Dios me ha dado, ¿no? Entonces, en ese tiempo, yo escuchando al pastor Oxopar, siempre me acuerdo algo que él dice, ¿no? El que mira la situación sufre, dice. El que mira atrás y mira su condición sufre. Pero mirar atrás para ver de dónde Dios nos ha sacado es lo más precioso para cada uno, porque eso nos da la fortaleza de que cómo Dios ha estado trabajando en nuestra vida, ¿no? Yo voy a leer un versículo, ustedes van a escuchar y van a meditar también respecto a este versículo, ¿sí? Está en Jeremías capítulo 20, 20, 11, donde dice: "Mas Jehová está conmigo como poderoso gigante", dice. Esa parte nomás de ese versículo, ¿no? Pero, ¿cómo me hace vivir el Señor este tiempo? Después de que yo, antes de que recibiese la salvación, ¿cómo era mi vida? Totalmente desordenada, mi vida era totalmente vacía. He hecho tareas. Siempre llevaba un cuaderno y ese cuaderno era mi cuaderno borrador, y en ese cuaderno borrador yo solamente tenía anotado algunas cosas, lo que yo podía captar, ¿sí? Yo lo que captaba y eso nomás hacía. Entonces, ustedes saben que antes las libretas de calificaciones de los colegios, los profesores o el director entregaba a cada alumno. No es como ahora hay el internet y por a través de las redes sociales se maneja ya todo, ¿no? El padre puede entrar con el código, el nombre de su hijo al colegio donde estudia y puede ver todas las calificaciones, ¿no? Pero antes no era así. Antes nos entregaban las libretas en nuestras manos, al alumno le entregaban. Entonces, una vez que me entregaba a mí mi libreta, era pues para no mostrar a nadie, ¿no? Los únicos que sabían eran los compañeros de curso, porque cuando nos entregan todos miramos y vemos también como con ellos pasamos clases, sabemos cómo somos, ¿no? Entonces, en ese tiempo, yo tenía la peor libreta del colegio, ¿no? La peor libreta. Además era el peor hijo, ¿no? Dentro de mi familia yo tengo un hermano que es como un genio. Realmente era el mejor alumno del colegio, yo era el peor alumno del colegio, ¿no? Hay esa diferencia, siempre dos corazones, ¿no? Entonces así yo he ido avanzando, ¿no? Cuando yo he ido creciendo y he ido pasando por lo menos 2 años de mi vida de estudiante, había 2 años que yo ya había perdido el año, ¿sí? Yo ya había perdido. La profesora me dijo: "Ya usted ya perdió el año, ¿para qué viene?". Me decía, ¿no? Pero yo al día siguiente igual estaba sentado ahí atrás, ¿no? Entonces no, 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 no le decía nada a la profesora, ya no me llamaba en la lista. Ya no recogía mi, no, como no hacía trabajos, no recogía nada él, ¿no? Ella, entonces, así hemos ido avanzando. Entonces, este testimonio yo lo compartí en Lima, en el campamento de Lima, en un pastor Daniel me hizo compartir. Como decía, el hombre puede decir todo, la última palabra tiene Dios, dice, ¿no ve? Y eso es bien cierto. Como la profesora me dijo que yo ya había perdido el año, entonces, viendo eso, ese año, porque me dijo la profesora, antes la nota era 7, ¿se acuerdan? Ahora es 100, ¿no? Antes era 70. Entonces la profesora me dice, ni poniéndote 11 vas a pasar de curso, me dijo, ¿no? Bueno, yo no lo tomaba como un joven así y que solamente había el temor a los padres, ¿no? Como yo no conocía todavía a Dios, entonces así yo avanzaba. Pero ¿qué pasó, hermanos? Ese año que yo pasé de curso, porque pasé de curso, porque la maestra me dijo, no va a pasar, ¿no ve? Pasé de curso porque ha habido golpe de Estado, ¿sí? Ha habido golpe de Estado y todos hemos pasado por decreto, ¿sí? Todos, nadie, por más que haya yo tenido, que haya tenido el promedio general 2.8 o 3, porque con 3.6 me podía salvar, todo el mundo ha pasado de curso, se han cerrado universidades, colegios, y el gobierno ha determinado que todos aprueben el curso, ¿no? Entonces, aprobando el curso, yo he pasado de curso, ¿no? Al otro año, igual, la misma situación, porque esos 2 años, yo les estoy hablando más o menos del 1900, deben ser del 1968, 69, ¿no? Por esa fecha ha sido, y el 70. Entonces ya ustedes pueden calcular, ya soy viejo también dentro, ¿no?, de la iglesia. Entonces, así yo pasé de curso esos 2 años. Pero Dios me ha permitido grandemente, ¿no?, a través de reconocer que solamente había el temor de Dios en mi corazón, porque yo cuando tenía un examen, tenía algo que hacer, siempre encomendaba a Dios, ¿no? Entonces, aunque no conocía todavía la iglesia, pero había el temor a Dios. Yo rezaba mucho y asistía también a la iglesia católica a escuchar. Muchas veces también he estado trabajando al lado de del cura de la iglesia que había en Villa Armonía, donde yo me he criado. Entonces ahí también servía, ¿no?, como monaguillo. Hemos ido creciendo. Pero la vida, les digo, realmente mi vida había estado encomendada hacia el Señor. Cuando yo realmente tuve una situación familiar con mi esposa a través del trabajo, tuvimos la visita del pastor Leonardo. Pastor Leonardo, primeramente nos visitó hermana Silvia Duarte, ¿no? Luego nos visitó el pastor Leonardo y a través de 3 días que él nos ha compartido, nosotros recibimos la salvación. Hasta ese momento, después de haber recibido la salvación, ya todo quedó en el pasado, ¿sí? Viene nueva vida, una vida donde uno puede ver realmente cómo podemos avanzar, quién va a guiar nuestra vida. Mi vida ya no es mía, mi vida pertenece al Señor. Por eso este tiempo también, así como pertenece al Señor, también he sido engañado por Satanás. Satanás también ha trabajado en mi vida. Después de haber estado unos 7, 8 años de haber recibido la salvación, entró Satanás también en mi vida a través del pensamiento, ¿sí? Entrando a través del pensamiento, él también me ha hecho juzgar la iglesia, me ha hecho juzgar a los siervos, ¿sí? Y así ya vivía yo. Cualquier cosa que se hacía en la iglesia, se decía en la iglesia, yo decía, no es así, no tiene que ser así, por eso tiene que ser. Entonces, ¿eso era qué? Satanás estaba aquí engañándome. No recibía la guía de la iglesia, no tenía la comunión, y a través de también escuchar a algunos hermanos que tienen también el corazón contaminado, a veces yo recibía eso. Y como guía también a veces transmitía también a los hermanos eso, queja, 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 ¿no? Entonces, eso a uno le hace meditar. Llega un momento en que, si estoy en la oscuridad, solamente voy a recibir, ¿qué? Sufrimiento nada más. Entonces, meditando, escuchando una sola palabra, la que me compartió Misionera Luz, a través de esa palabra, despertó mi corazón. ¿Sí? A través de esa palabra me hizo meditar y a través de esa palabra llegó de nuevo la luz a mi corazón. Yo necesitaba labrador. Sabemos que nuestro corazón se estaba secando. Entonces el labrador viene, el labrador es el siervo, el labrador viene a trabajar nuevamente con esa semilla que ha sido sembrada para que dé fruto, ¿no? Yo estoy agradecido y siempre me he acercado con todos aquellos hermanos a los que yo he hecho daño, me he acercado a pedirles disculpas, ¿sí? Pedir disculpas y también pedir disculpas a Dios. No le puedo pedir que me perdone, ya Él ya me perdonó. Como me dice siempre el pastor Andrés, el camino ya está hecho, usted tiene que avanzar nomás. Entonces Dios me ha fortalecido y a través de esta palabra, como dice, mas Jehová está conmigo como poderoso gigante, esta palabra, este versículo me ayuda bastante porque Dios está conmigo, Dios está ahí, Dios me está protegiendo. Por eso, hermanos, ustedes al escuchar el testimonio, de eso deben alimentarse, porque al alimentarse nosotros, yo salgo no a decirles una falsedad, yo salgo a decirles lo que Dios hace con mi vida y espero que haga con ustedes también esa vida. Así que trabaje, los va a proteger. Si nosotros hemos aprendido a mirar con los ojos de Dios, podemos ver el ejército de ángeles que protege nuestro caminar. Si nosotros no aprendemos a vivir, a ver con los ojos de Dios, vamos a vivir siempre mirando nuestra condición, mirando las cosas que nos hace daño. Por eso, este tiempo que está volviendo a trabajar el Señor y que realmente me está permitiendo, no solamente a mí, sino está permitiendo a mi familia un corazón humilde, de que la palabra entre al corazón, de que la palabra que escuchamos trabaje, de que la palabra que realmente recibo en los cultos, recibo a través de la comunión, a través de la guía, empiece a trabajar. Y de que yo me vaya con la esperanza de que esa palabra me va a acompañar. Pero no salir de aquí y que Satanás me quite y vuelva a mirar las cosas del mundo, las cosas carnales. Ustedes saben que las cosas de este mundo nosotros no vamos a llevar nada, ¿sí? Así como hemos venido desnudos, desnudos nos iremos. Pero nosotros lo único que tenemos que hacer, y yo lo único que reconozco, a través de la misericordia de Dios, Dios me hizo profesional, a través de la misericordia de Dios, Dios me dio un hogar, me dio, realmente yo he contado a mis hijos toda mi vida, ¿no? Cómo era, les he mostrado mis libretas, ahí han visto mis libretas y se decían, ¿no? ¿Qué ha pasado? ¿Cómo eras, papi, tú así, no? Porque yo nunca he ayudado a mis hijos, realmente Dios me ha dado dos hijos tan preciosos que ahora también están dentro del Evangelio y estamos impulsando, queremos seguir que ellos se conecten más con la iglesia, de que ellos nos sigan. Entonces, no va a ser por nuestro esfuerzo. Dios escucha la oración del justo. Por eso le digo, orando, Dios va a trabajar, Dios me va a dar esa fortaleza. Entonces yo quiero así avanzar. Por eso, hermanos, el testimonio es bien importante. Aquel que no sale a dar testimonio tiene un corazón débil, dice. Aquel que tiene un corazón fuerte sale a hablar de Dios, porque la obra de Dios se manifiesta en nosotros. Por eso les digo, como poderoso gigante, después de que haber recibido la salvación, Él está ahí. El Señor está conmigo, está ahí protegiéndome. ¿Quién se aleja? Soy yo, ¿sí? Yo me alejo. Hace rato en la oración el hermano dijo algo bien cierto. Pastor, misionera, han venido desde tan lejos a predicarnos el Evangelio. Y si ellos han venido desde tan lejos, dejando todo, porque aquí no tienen las comodidades, no tienen las comodidades como en otras iglesias tienen los siervos, y eso hemos experimentado. Así también yo he experimentado el poder, como decía el pastor Abraham el otro día, que nos ha predicado, que él ha experimentado el poder de Satanás, pero también nosotros experimentamos el poder de Dios. Y el poder de Dios es para edificar, para crecer espiritualmente. Si nosotros crecemos espiritualmente, vamos a estar agradecidos porque la verdadera felicidad está en Dios, está en el Evangelio y está en su iglesia. Muchas gracias, hermano. Sí, así hemos escuchado el testimonio del hermano Jorge Parrado. Ahora también vamos a escuchar Grupo Canto Esperanza, Ellos también van a cantar Bueno es alabar y No me dejarás. Son dos canciones que ellos van a... Parece que me he equivocado, pero total, ¿no? Igual. 2025 tenemos... ¿Ustedes qué saben qué tenemos? Campamento, ¿no? Todos ustedes o vamos a participar o no. Ah, muy bien. Por eso, como ustedes dicen que amén, entonces después de terminar el culto ya todos se van a inscribir. ¿Está bien? Sí, muy bien. Entonces, todos vamos a participar porque una vez va a ser, no dos veces. ¿No ve? Entonces, por eso podemos aprovechar y así vamos a... Sí, ahora vamos a recibir con un fuerte aplauso Canto Esperanza. Sí. Bueno es alabarte, oh Jehová, y en tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, profundos pensamientos, y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Quiero en ti yo vivir, en tus manos está mi existir. Creo en ti, solo en ti, que tu amor se refleje en mí. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos y por todas tus bondades te alabaré, te alabaré, mi Señor, te alabaré, mi Señor. Seguir al Señor es lo más precioso. Pueden venir momentos difíciles, momentos de angustia, momentos de dolor, pero el Señor jamás nos dejará. El Señor estará con cada uno de ustedes porque el Señor vive en cada uno de ustedes. Cristo vive en ustedes. Por eso no tengamos temor de pedir ayuda al Altísimo. Él responderá en el momento preciso. Amén. En la vida hay momentos de sombras tan oscuras, parece que todo se acaba. No encuentras la salida que tú tanto estás buscando, te ves en completa soledad. En la vida hay momentos de sombras tan oscuras, parece que todo se acaba. No encuentras la salida que tú tanto estás buscando, te ves en completa soledad. Aunque padre y madre y hermanos me dejaren, mi Dios con todo me recogerá. Y si todos mis amigos se fueran de mi lado, Jesús nunca me abandonará. Aunque padre y madre y hermanos me dejaren, mi Dios con todo me recogerá. Y si todos mis amigos se fueran de mi lado, Jesús con todo me Mis momentos de sombras más oscuras han llegado a su final. Cristo es la respuesta que tanto estaba buscando. No siento en mí más soledad. Aunque padre y madre y hermanos me dejaren, mi Dios con todo me recogerá. Y si todos mis amigos se fueran de mi lado, Jesús nunca me abandonará. Aunque padre y madre y hermanos me dejaren, mi Dios con todo me recogerá. Y si todos mis amigos se fueran de mi lado, Jesús nunca me abandonará. Y si todos mis amigos se fueran de mi lado, Jesús nunca me abandonará. Sí, muchas gracias. Así cada domingo, ¿no?, estamos escuchando canción y coros. Por eso también cada domingo para escuchar puede llegar más temprano. Y también, así como gratuitamente, escuchamos todas las canciones. Entonces ahora también vamos a invitar coro de niños. Ellos también van a cantar Gloria del Cielo, siempre amaré al Señor. Hay nuevo coro, ¿no? Los niños que van a interpretar. Y cada domingo, así nosotros escuchando, también cada vez que pueda llegar más temprano, puede llegar, ¿no? Mejor. Claro, ¿a qué hora es el culto? A las 10, ¿no? Sí, sabe muy bien. Pero más antes puede llegar, 9 de la mañana, para poder leer la Biblia, para poder orar. Después, la palabra puede escuchar más ricamente, más especial sería así. Porque todo su corazón se va a concentrar, entonces puede ser muy bien. Sí, vamos a recibir con un fuerte aplauso, coro, los niños. Sí. Sí, muchas gracias. Así hemos escuchado coro Los Niños, ¿no? Ahora también, por último, vamos a escuchar coro Nueva Alegría. Y también mientras que, se, que pasen adelante, ustedes también pueden llenar los asientos de adelante. Hay varios asientos que están libres. Los de atrás pueden pasar, así más tranquilo sería. Cuando llegue la predicación, entonces podemos ya evitar de mover así. Sí, así, hermanos, también cada evento o cada presentación que se está presentando, le agradecemos a cada hermano o hermana. También parte de testimonio, también cada domingo pueden presentarse o inscribirse, ¿no? Vamos a recibir con un fuerte aplauso Coro Nueva Alegría, sí. Sí, muchas gracias. Así hemos escuchado diferentes canciones y también coro de niños, sí. Entonces, por último, antes de escuchar la palabra, también recepcionista, ¿no? Aquí falta llenar los asientos, por favor puede enviar más hermanos para que pueda llenar. Así también llenando más tranquilo, después vamos a escuchar la palabra. Vamos a ver el video. La iglesia de Corea ha comprado una universidad, entonces vamos a ver el video antes de escuchar la palabra. 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 그대의 머릿결 같은 나무 아래로 덜컹이는 기차에 기대어 너에게 편지를 쓴다. 꿈에 보았던 길, 그 길에 서 있네. 설렘과 두려움으로 불안한 행복이지만 우리가 느끼며 바라볼 하늘과 사람들, 힘겨운 날들도 있지만 새로운 꿈들을 위해 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 햇살이 눈부신 곳 그곳으로 가네. 바람에 내 몸 맡기고 그곳으로 가네. 출렁이는 파도에 흔들려도 수평선을 바라보며 햇살이 웃고 있는 곳 그곳으로 가네. 따따라라라라라, 따따라라라라, 따따라라라라, 따라라라라. 나뭇잎이 손짓하는 곳 그곳으로 가네. 휘파람 불며 걷다가 너를 생각해. 너의 목소리가 그리워도 뒤돌아볼 수는 없지. 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 그곳으로 가네. Gracias por su participación. Vamos a invitar al pastor Andrés, que nos va a compartir la palabra de Dios. Sí, gracias. Sí. Buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días. Sí. Esta mañana vamos a buscar el libro Kunan paqarin mask'arisun iskaykaq Samuel libruta. Iskaykaq Samuel 12 uqchillaynimanta pacha ñawirisaq wawqimasis. Tukuychu tarinkichis wawqimasis? Mana tarinkichis chayqa kay ñawpaqpi qhawarimuyatinkichis. Wakinpata huch'uy Bibliaykichis, pero kay ñawpaqpi qhawarimuspa hatuchis letraspi lluqsisan. Chayta ñawirisa wawqimasis. Iskaykaq Samuel libro 12 uj chijllayninmantapacha ñawirisun 15 chijllayninkama. Tata Diosqa profetan Natanta Davidwan kacharqa. Natan paywan tinkuspataq nirqa uj llaqtapi iskay runas karqanku, ujninqa qhapaq karqa, ujnintaq waqcha karqa. Chay qhapaq runaqa ashkha ovejasniyuq wakasniyuqta karqa. Chay waqcha runataqri rantikusqa uj k'ata ovejitallan karqa. Pay kikin uywakurqa, ovejitataq paywan wawasninwan khuska wiñarqa. Mikhunallantataq mikhurqa, chay ujyana vasonmantataq ujyarqa, kikin ojllayninmanpitaq puñuykuqpis. Chay runaqa uj warmi wawanta hina ovejitanta munakurqa. Uj p'unchaypi uj ñan puriq runa chay qhapaq runaq wasinman chayakurqa. Chay qhapaq runataq chayakuq runaman mikhuyta haywarinanpaqqa mana munarqachu, ni wawasninmantaq nitaq ovejasninmantapis ñak'achiyta. Mana chayqa chay waqcha runaq wasiman chayamuq runaman haywarinanpaq nispa nirqa Natantaqa. Chayta uyariytawankaman Davidqa sinch'ita phiñakurqa chay runapaq. Natanmantaq nirqa, Diospaq sutinrayku jurani, chayta ruwaqqa wañuchisqapuni kanan tiyan. Chay ovejitata valesqanmantaq uj tawa hinastawanraq kutichinan tiyan, mana uj chhikan khuyakuywan chayta ruwasqanrayku. Chaypacha Natanqa Davidta nirqa, qanmin chay runa kanki, ajinatata Dios Israelpaq Diosninqa nisunki. Ñuqa akllakurqayki Israelpaq reynin kanaykipaq, Saulpaq atiynintapis waqaycharqayki. Wiraqochiy kamachinan wasitapis warmisnintawan qurqayki, hinataq Israelpaq reynin Judapaq reynin kanaykipaq churallarqaykitaq. Chaychus pisi kanman karqa chayqa aswan ashkha imastawanraq yapaykiman karqa. Imaraykutaq pisipaq qhawarqanki nisqayta mana munasqayta ruwaspari? Qan wañuchirqanki Hitita Uriasta Amonitaswan, payta wañuchichispa warminta hap'ikapurqanki. Kunanqa ñuqa pisipaq qhawaspa chay Hitita Uriaspaq warminta warmiykipaq hap'ikapusqaykirayku mana hayk'aqpis aylluykipi faltanqachu wañuchinakus. Ñuqa Tata Dios nini aylluyki ukhullamantataq rikurinanta llakiykuna contraykipi uqharikunqa. Aylluykimanta ujhinan warmisniykitataq haywaykapusaq, paytaq warmisniykiwan sut'i p'unchaypi puñukunqa. Qanqa pakaypi ruwarqanki, ñuqataqri chayta ruwachisaq sut'i p'unchaypi Israelpaq rikunanta. Chanta David Natanman kutichirqa, Tata Diospaq contranpi huchallikuni nispa. Natantaq kutichirqa, Tata Diospaq chay huchaykita pampachan, mana chaymanta wañuchisunqachu. Chaywanpis Tata Diosqa enemigosninwan saqra rimachisqaykirayku chay nasekuq wawayki wañunanpuni tiyan. Natan wasiman kutipuytawan Tata Diosqa sinch'ita unquchirqa Uriaspaq warminpi Davidpaq karqa chay wawata. Chay 15 chijllayninkama ñawirinchis. Bibliata ñawirispa Bibliapi yachachiwanchis, chantapis kawsayninchista apaykachan. Chayrayku ashkha runas munanku wasinpi kapuyta Bibliata. Tukuy sinu makiykichispuk Bibliawan kasankichik. Ñuqapis microman wicharispa chaypi chay chimpapi kasan Biblia. Chay chofer cristiano kaspa hinan. Ashkha runas munanku Bibliataqa. Chantapis uyariy munanku kay palabrata. Ñuqanchis yachanchis kay Biblia ukhupi kawsay kasqanta, chay kawsay yachachiwanchis, chantapis kawsayninchista apaykachan. Bibliamanta parlarispa Qankuna uyarinkichischu uj barco hatun qochapi purirejta, chayqa apan. Chayta chay puririnapaj, chay rinanpaj, chay hatun qocha chawpipi brújula apaykachan, brújula sutiyuq kashan. Marpi chinkanku chay navegaspa, chay brújulaqa yanapan. Imata yanapan? Chay qhawachin maypichus kasqankunta, maypitaq kasanku, chay chayniqta yachanku, mayniqtachus rinankuta chay brújula niqta yachanku. Bibliaqa brújulanchis hina. Imaraykutaq ñak'arisani? Imaraykutaq ñuqa hinamanta kawsakusani? Imaraykutaq kay hina kasanri? Mana chayllatachu yachachiwanchus imaynachus kasanchis chayta. Mana chayqa yachachiwanchis chantapis yachachiwanchis mayniqtachus purinanchista. Chayrayku sumaqmantapuni Biblia kasan kawsayninchispi. Mana yachachillawanchischu imaraykuchus kay hina ñak'ariykunas, imaraykutaq kay llakiykunas chayamun kawsayninchisman, imaraykutaq condenación chayamun sunqunchisman. Tukuy sunquykichista hich'aspaq, imaraykutaq ch'usaq sunquykichisri? Mana qhawachisllapachu, mana chayqa yanapawanchis, ñanta qhawarichiwanchis imaynatachus allinyachinman kawsayninchista. Chayrayku sumaqmantapuni Biblia kawsayninchispi kasan. Kunan paqarin ñuqanchis ñawirinchis Davidpa kawsayninpipis kikillataq pay rey kasarqa Israel suyupi. Qhawarispa nimapis faltaspa hinachu payqa rey, chaymantapis qhapaq karqa, tukuy iman karqa, chantapis hatun atiynin karqa. Tukuy runas payta qhawaspa ñawpaqinpi qunqurikuq kanku. Chantapis David paykunata apaykachaspa mana imapis faltaspa hinanchu. Kunan paqarinpi kunan ñuqanchis ñawirinchis Davidpa kawsayninpipis hatun ch'ampa chamun payqa urmarqa, chantapis adulterioman payqa yaykurqa. Chaypi hina karqa, hina pay ruwarqa. Chanta chaypi David pakaymanta tukuy chayta ruwarqa pakakuspa. Mana pay munarqachu pipis yachananta. Hinapis Diosqa nerqa, qhawacherqa tukuy llaqtakunaq ñawpaqinpi chay saqra ruwasqanta. Kikillantataq ñuqanchispi wawqa masis kawsayninchispipis supayqa kikillantataq llank'an. Pakaymanta ruway munanku, supayqa mana munanchu qhawachiyta Dios supaypaq ruwayninta. K'anchaypi kasaspa chayqa k'ancharin tukuy imata, chantapis rimarin tukuy imata sut'ita. Supayqa mana munanchu hamuyta, maymantaq ma riy munanchu? K'anchayman ma lluqsiy munanchu. Supayqa imaynata llank'an? Laqhapi, laqhapi llank'an, laqhayapi. Laqhapi mayma qhaway atinchischu, mana qhaway atinchischu, allinchus kasanchis, manachus allin kasanchis, mana allinta purisanchischu kanpis, pero supayqa ñawinta wisq'an. Allinchu kasani nispa hinata qhawarinku. Laqhayaypi supayqa llank'an, mana qallaykuy munanchu k'anchayman. Iglesia ukhupipis kikillantaq wawqimasis, supayqa hap'in wawqimasisninchista, imaynata paykunata hap'in? Laqhayayman paykunata yaykuchin. Laqhayaypi kasaspa mana qayllaykuy munankuchu k'anchayman. Qankunapis manchachikunkichis chayqa, niraq qayllaykusaspa iglesiaman, Diospaq iglesiaman. Chantapis qankuna niyta munankichis imachus sunquykichispi kasqanta manchachikunkichis chayta supay ruwan. Chay llank'ayqa supaypata kasan. Munan laqhayaypi laqa ukhupi kawsanaykichista tukuymata pakaspa. Chayqa jasa supaypaqqa. Apaykachay t'unay kawsayninchista. Pero k'anchayman lluqsisun chayri, luzqa k'ancharin. Chantapis musuq kawsayta quspa kawsayninchisman, iglesiapipis kikillantaq wawqimasis hamunku. Kay semana riyku visitaq Sucre llaqtaman. Qankuna riqsinkichischu Sucre llaqtata? Kunan qankuna riqsinkichisña. Ñuqayku wakichisayku chaypi tinkunaykupaq tukuy pacha Campamento Mundial Intercultural Bicentenario 2025 watapi. Kay semana Sucreman rispa chaypi parlayku tantakuspa autoridadeswan. Chay Sucre llaqtapi sumaqmanta wakichisanku chaypi 3000 rinankupaq tukuy suyusmanta hamunqanku. Qankunapis chaypicha kankichis? Tukuychu rinkichis? Kunanmanta pacha wakichinaykichis tiyan. Phisqa killaraq kapuwanchis, kunanmanta pacha wakichinanchis tiyan, chantapis tiemponchista tukuymata, mana ñuqallanchischu, chantapis wawasninchis, familiasninchis, riqsisqasninchis, tukuy tukuykunata invitaspa qhipan watata 2025 watapi 31 p'unchaymanta enero killamanta febrero killakama phisqa kamchay chay campamento chay chaypi tinkusun chayqa Centro Convención Sucre llaqtamanta kasan. Sucremanta 10 chininipi rina kasan. Chaypi huk manchay k'acha lugar tiyan. Chaypi wakichisayku 3000 runaspaq sut'iyayninpi sukhanpi. Tutanri chawpipi wakichisun. Chaypi tiyan Garcilaso nisqa chaypiqa 12,000 runa yaykuman. Ñuqayku llakisqa kasayku rebalsanqacha chay nispa, chayniq hunt'acha kanqa nispa. Chaymanta chay polideportivomanta hawapi wakichinqanku hatuchis pantallasta mana yaykuy atiqkuna chaypi qhaway atinankupaq. Kay semana tukuy chayta uyarispa, chay autoridadesta uyarispa paykuna wakichisanku tukimata sumaqmanta. Kay 30 p'unchay septiembre kay killapi lanzamiento kanqa chaypi kamachiqkuna tukuy canalespi publicanqanku medios de comunicacionpi. Paykuna chaypi willarinqanku chaypi ceremonia voluntariosmanta kanqa. Voluntarios ukhupi askha beneficio tiyan. Mayqata kashan chay beneficio? Universitarios chay curriculum kapunanpaq imataq astawan allin chaypi kasan? Imataq chaypi astawan allin kasan curriculumpaq? Certificado kanan tiyan. Chay certificadopi yaykullanqataq carga horaria nisqa. Kunamanta pacha llank'arisanku 1000 phanista. Chay 1000 phanipis ichu? Ashkhay kunamanta pacha chayqa. Chaypi ceremonia voluntariosmanta kanqa, chaymanta tukuy suyusmanta riqsinqanku. Kunan paqarin culto tukukuqtin chay qhipapi chaypi hap'illanqanku, imata hap'inqanku? Munankuchis voluntario kayta chaypi hap'illanqankutaq tukuy kayta atiwaqchis. Wakinkuna t'ukurinku jóvenes waynukuslla universitarioslla kankuman nispa. Kuraq kaq wawqis paykuna sirviy munanku yachaqay munanku chay paykunapis voluntarios kayta atinku. Sunqunku tiyan chayqa kunamanta pacha wakichiyta munayku. Tukuy voluntarios kayta munanku? Tukuychu voluntarios kayta munankichis? Pisillasinu kaypi kanku universitarios kuraqmanta kuraqkuna kasanku. Kunamanta pacha inscribikunaykichis tiyan ñuqa munani chaypi kayta nispa. Sucre llaqtapi chaypi kanaykichispaq. Chayta hunt'aspa tukuy datos nikichista ñuqayku chaypi hunt'achisaqku. Familiaypi chaypi chaypi rak'ichikuspa tukuy chaypi kanaykichis tiyan qhawarispa waynasta Sucre llaqtamanta. Sucrepi tiyan ashkha universitarios, Sucrepiqa universidad kasan ashkhapuni paykuna kanku. Kaypi iglesianchismanpis chayamuspa chaypi yachaqaspa chantapis yachaqanankupaq voluntarios kanankupaq yachaqananku tiyan educación de la mentalidadta. Pastor Africaman rispa Keniaman chay Africapi Keniapi yachachirqa manchata payqa ñawparin chaypi thaskishallampuni nichus waynas yachaqanqanku chayta chayqa mana atinqankuchu waynaspaq sunqunta controlayta. Tiyan ashkha kallpasnin chantapis futuro kay suyunchismanta paykunapi kasan. Paykuna mana yachaqanqanku chayqa mana atinqankuchu controlayta sunqunkuta. Chaypi payqa chaypi kamachiqkunawan presidenteswan autoridadeswan chay chaypi paykuna churarisanku kay uma apaykachanamanta. Chay Coreapi huk tiempo pasqamanta Keniapi imata karqa? Huk colegiopi yachachisharqanku chay yachaqaqkunaman, pero huk yachaqaq makinta uqharispa yachachiq nispa, kunan Copa Mundial kashan partidos nispa. Tukuy ñuqayku suyayku chayta nispa ninku. Kunanqa partido qhawanayku tiyan nispa nirqanku. Kunanqa clasespi kasanku mana, kunanqa clase tukukuqtin qankuna qhawayta atinkichis nispa nirqa. Chay clase tukukuqtin chay waynukuqa phiñakurqa. Chay gasolina rantiytawan chay colegioman hich'aykuspa colegiota larwarichirqa. Chay colegioqa q'ala ruphaykurqa. Imata karqari? Chay colegiopi wakin waynukus grabasqanku celular niqta chanta redes socialesman chayta wicharirpachisqa y wak colegiopi wakin waynukus chayta qhawaspa kikinta ruwallarqankutaq. Kikillantataq huk killapi pachaj colegiosta pachaj yachachiq wasista paykuna rupharachirqanku. Chay autoridades chayta uyarispa pastor Oxupar chayta uyarqa, jovenespi kasan esperanqa mana yachaqanqanku chayqa mana sunqunkuta apaykachay yachanqanku chayqa ñak'arinqanku, askha ñak'ariy suyunkupi kanqa. Chayrayku paykuna yachaqananku tiyan educación de la mentalidadta. Chaymanta usqhayta pastorninchista waqyarqa, pastortaq Keniaman rirqa, chaypitaq conveniota pay ruwan. Paykuna yachaqanankupaq imata yachaqananku tiyan? Educación de la mentalidad nisqata chayta paykuna yachaqananku tiyan. Kay suyunchispipis askha estudiantes tiyan universitarios, chay waynukusqa uyarinku Diospaq palabranta, yachanku paykuna kay palabra paykunata yanapasqanta manchay k'acha kayqa nispa, pero hinapis paykunata sunqunkupi tiyan munaykunasninku, viciosninku, hawapi qhawaspa imaynatachus waynan tiyanku chayta iglesiaman hamunku kanpis, palabrata uyarinku kanpis, pero chay sunqunkuq munayninta mana atipay atinkuchu, cervezawan machaspa, fiestaspi purispa chayta. Hermanos salvos kaspa imaynata tomasaq, imaynata fumasaq, huchallikusaq nispa. Hinata paykunaqa huchallikunku, chanta huk semanapi ima accidentepis kanman nisuman, unquykunku chanta huchayrayku, huchallikusqayrayku tukuy kayqa nispa paykuna hinata huchachakusanku. Chanta k'umuykuspa paykunaqa manchay manchasqa hamunku iglesiaman, pero Diospa palabranta uyarispa paykunaqa hinamanta tiyasani nispa, sunquyqa manchay saqra nispa. Iglesiaman hamunku Bibliawan palabrata uyarisanku, k'acha kaspa hinanku, pero hawaman lluqsispari cervezata tomaspa, machaspa, sipaskunaswan purispa fiestaspi, askha munaykunas tiyan. Wakin waynasqa niraq allin mat'ayasaspa ñapis chichuyachinkuña sipaskunasta, hina kasanku paykunaqa mana chay munayninkuta atipay atinkuchu. Hinata iglesiaman hamuspa hinata purisanku chay waynukusqa. Wakinkunaqa mana allinchu kasanku, chantapis ma entiendenkuchu allinta. Iglesiaman hamuspari palabrata uyarispa, nichu hayk'aq paykuna llullakunqanku, nichu hayk'aq paykuna cervezata upyanqanku? Wakin iglesiapi tal vez hinachu kanman, iglesianchispi manachu machanku, mana fumankuchu palabrata uyarispa. Ari paykunaqa palabrata uyarisanku kanpis, Diospaq guianta hap'ispa mana upyasankuchu, mana chay kawsayta paykuna apaykachanqankuchu. Pero mayqinta kashan ñak'ay, Diospaq palabranta uyariytawan mana paykuna yachaqankuchu. Imatataq paykuna ma yachaqankuchu? Imata ma yachaqankuchu? Imaynatachus parlanchis, mana paykuna sunqunkuta doblayatinkuchu. Paykuna t'ukurinku ñuqa cervezata ujiaspa machaspa allin kasani hina t'ukurinku chantapis fiestasman risma discotecasman risma sipakuswan waj sipakuswan waj waynaswan phullaspa chay hina tiyayqa kusiyta apamuwan kawsayniyman nispa hinata paykuna creenku pero chay kawsayninta saqespa chay munayninta saqespa paykunaqa ñak'arisanku ch'usaq sunqunku kasan chanta ashkha condenación tiyan chay chayan paykunaq sunqunkuman pero supay imaynata ch'awkiyan hinata tiyaspa qan imaynata kanki kusisqachu kanki hinata ch'awkiyan hinata tiyaspa manchay kusiypi kanki kusisqa tiyanki uj ratulla hina kusiypi kanqanku contentos kanqanku cervezawan machaspa imaraykutaq pastor kunan paqarin culto pulpitupi hina parlasani nisankichis cha qankunapis hinatacha tiyakankichis kunanqa manaña kunanqa mana pipis machanñachu ñawpaqta niraq señorta riqsisaspa hinatacha tiyarqankichis cervezata tomaspa machaspa qunqankichis ima llakiykunastapis chay pasarpayaqtin thaniyaspa watiqmanta llakiykunaswan junt'a umaykichisqa cervezata ujiaspa allinyachinkichikchu tukuy imata mana imapis allinyanchu chay ratupi qunqunkichis tukuy imata wawqi masis kikillantataq drogasta consumiypis kikillanta kasan kunan p'unchaypi ashkha tentaciones tiyan mana atikunchu kayman waynukuq chayamuspa chay yachaqaqkunapis iglesiaman hamuspa paykuna Diospaq palabranta uyarinku pero sunqunkuqa libre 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 phisna paykunaqa cervezata ujiaspa hinata kawsaspa imaraykutaq paykuna hina tiyanku paykunata supay ch'awkiyan qanqa hina kawsaypi kaspa kusisqa kanki nispa hinata engañachikunku contentos kasankuman chantapis kusiypi kasankuman imaynata ñuqanchis parlanchis hina kawsaytawan munayniykichiswan apaykachachikuyqa allinchu kasan wawqi masis mana hinachu pantasqa chay kasan manchay phutiy chay kawsayqa ch'usaq llakiy junt'a condenación junt'a chayqa huchallichiwan huchasapa kanki nispa hinata ñak'arisanku pero manchay phutiy kayqa hinata askha waynukus chay kawsayta apaykachasanku supaywan ch'awkiyachikuspa kunan paqarinpi Davidpis kikillantataq iskay kaq Samuel 12 ñawirinchis si kaypi imaynata qallarin kaypi Tata Dios profetan Natanta kachasqa Davidpaqman chanta parlarqay David qan yachankichu uj llaqtapi iskay runa tiyan ujnin kaq qhapan ashkha ovejasniyuq wakasniyuq ujnin kaqtaq phutiyta tiyan payqa uj ovejitallan tiyan pay iwakurqa paywan khuska puñuspa mikhuspa wawanta hina apaykacharqa chay ovejitataqa nispa pero hinapi uj runa payman visitaq risqa chay runa qhapaq karqa chay qhapaqtaq wakanta ovejanta hap'inanta payqa chay khuyaq runaqta chay pobre runaqta chay uj ovejitallan karqa uj ovejitanta qhichuytawan wañuchiytawan chayta qurirqa chay runamanqa chay visitanman chayta uyarispa rey Davidqa manchayta phiñarikurqa chayta qhawarinchik ari payqa Diospaq profetan Natán nispa rey David uj llaqtapi iskay qharis chaypi tiyaspa chay saqra runa nispa payqa imaynamanta hina ruway atinman chay saqrata nispa manchay pay phiñakurqa mana aguantay atirqachu chay rey Davidqa chay saqra ruwasqanta qankunapis chayta uyarispa imaynatataq qhawawaqchik qhapaq runata nichu imaynatapis qhawawaqchik qankuna allan kaspa hinanqa qankuna kankichik watiqmanta mana sino allintachu parlasani ma entiendesawankichikchu watiqmanta nillasqaykichikta Rey David uj llaqtapi iskay runas tiyanku ujnin kaq qhapaq tukuy iman tiyan ovejasnin wakasnin tiyan ujnin kaqtaq pobre waqcha chay runaqa wasinpi uj ovejitallan tiyan payqa chayta rantikusqa khuska tiyaspa mikhuspa khuska puñuspa khuska hinata payqa iwakurqa wawanta hina chay ovejitataqa pero uj runa chay qhapaq runaman rirqa visitaq Chay qhapaq runataq mikhunata payman qorimunarqa, pero wakasninta ovejasninta qhawarispa mana wañucherqachu. Mana chayqa chay wajcha runaj ovejanta hap'ispa qhechuspa chayta wañuchispa mikhunata qorirqa chay invitadonman, chay visitanman. Chayta uyarispa rey Davidqa ma uyariyta munarqañachu astawan. Chay niyta chay cuentota ma uyariy munarqachu, chay mana chaypis payqa phiñakurqa. Imaynamanta hina ruway atinmanri nispa payqa phiñakurqa. Qankunapis phiñakuwaqchischu? Imayna qankuna chayta qhawankichis? Chay qhapaq runa imata ruway munan? Ima qankuna imata ruwawachis pay kaspa? Ni ima ruway munan, nichu imatapis ruway munankichis? Chay qhapaq runaqa kaypi qhawarisunchis. Chay rey David manaña uyariy munarqachu, phiñakurqa astawanpis. Phisqa chijllayninpi lluqsisa ñawirisun. Chayta uyaritawan kama Davidqa sinch'ita phiñakurqa chay runapaq. Natanmantaq nerqa, Diospaq sutinrayku jurani, chayta ruwaqqa wañuchisqapuni kanan tiyan. Suqta chijllayninpi. Chay ovejitata valesqanmantataq uj tawa hinastawanraq kutichinan tiyan, mana uj chhikan khuyakuywan chayta ruwasqanrayku. David kayta uyaritawan manchay phiñakurqa. Qankunapis phiñakuwaqchischu? Phiñakunkichis qankunapis, chaqapuni chari kay qhapaq saqra runa. Qankunapis, Chay Davidpaq phiñaynin manchayta sayarirqa. Imayna kay saqra runa hina ruwan, kayqa wañunanpaq hina apamuychis, ñuqa autoridad kani, rey kani, apamuychis wañurpachisaq nispa nirqa. Imaynamanta pay hina ruway atinmari, payqa wañunan tiyan nispa nirqa. David hinata manchay phiñasqa kasarqa chay runapaq. Pero kaypi sumaqmantapuni lluqsin, kay astawan sumaq kasan. Qankuna chayta t'ukuriychis a ver, David phiñasqa uyanta qhawariychis a ver. Imatataq pay nin? Chay qhapaq runata matay. Ah, chay qhapaq runa wañunan tiyan nispa. Apamuychis umanta qhulurpasaq nispa nirqa. Chantapis tawa kutita chay waqchaman kutichinan tiyan ovejastaqa nispa. Kaypi qanchis chijllayninta ñawirisun. Qankuna ñawiriy atinkichischu kayta? Ñawirisun kuska. Diospaq profetan kaypi parlasan. Profeta Natán kaypi kutichisan. Qanchis chijllayninpi kuska ñawirisun uj, iskay, kinsa. Chay pacha Natanqa Davidta nirqa, qanmin chay runaqa kanki, ajinata Tata Dios Israelpaq Diosninqa nisunki. Kay kamalla ñawirichis. Natán kayta uyarispa rey David manchay phiñasqa kasarqa. Payqa nirqa chay qhapaq runa saqra nispa, payqa wañunan tiyan nispa nisarqa. Apamuwaychis umanta qhulurpasaq nisarqa. Diospaq profetaman hinata payqa nisarqa. Pero Diospaq profeta imata nirqa? Chay pacha Natanqa Davidta nirqa, qanmin chay runaqa kanki nispa. Pita nisarqa? Ñuqanchista nisawanchis. Qanqa wañunayki tiyan nispa. Qanqa saqra kanki nispa. David ni hayk'aq t'ukurisqachu paymanta parlasasqantaqa. Simimanta lluqsisarqa payta wañuchina tiyan nispa, qhulurpana tiyan umanta nispa nisarqa. David mana hayk'aq t'ukurirqachu pay chay runa kasqanta. Mana hayk'aq pay chayta t'ukurirqachu. Pay yachanmanchus karqa wañuchisqa kananpaq karqa chayqa, saqra millay ruwasqanta paypis hinatachu phiñakuspa parlanman karqa? Mana chay hinatachu payqa ninman karqa. Kunan paqarinpi qankuna kay Diospaq ñawpaqman chamuspa uyarispa palabrata kawsayniykichispis rey kani, sirvisani, reinoyta sirvispa kay llaqtakunata llank'arispa apoyaspa hinatachu salvas t'ukurisankichis, wakinkuna qosas kankichis, ñuqa sirvisani hogarniypi wawasniyta, ñuqa warmi kaq kani nispa, ñuqapis apoyasani qosayta wawasniyta, Hinatachu t'ukurisankichis kanpis. Ñuqa ususi kani, wasiypi tataymanta mamaymanta ñuqapis llank'aspa apoyasani. Sapa ujniykichejpata tiyan ima llakiykunasniykichispis. Kunan paqarin Dios qankunata parlay munasunkichis. David qanqa kanki chay runa nispa. Pitaq chay runa kasan? Pitaq chay runa? Chay runaqa wañuchinapaq hina kashan. Ñuqanchisnichus hina t'ukurinchis Diospa ñawpaqenpi. Ñuqa k'acha runa kani nispa, k'acha warmi kani, k'acha wawa, k'acha churi, k'acha ususi kani, k'acha wawqi iglesiamanta kani. Ñuqaqa Diospa palabranta willasani, ñuqa orasani, ofrendasani, sirvisani, hinata qhawakusankichis. Pero kunan paqarinpi, Diospa ñawpaqenpi tukuy ñuqanchis kay profeta Natán neqta pay parlasan, Rey David qan chay runaqa kanki nispa. Qan kanki chay runaqa nisan. Pastor, imatataq niyta munasunkichis? Qankuna nichus entiendeyatsankichis kanpis. Kunan paqarinpi David kay runaqa wañunanpaq wañunan tiyan nispa nisarqa. Imaraykutaq wañuchimun nisarqa? 12 t'aqapi ñawirinchis. 11 t'aqapi ñawirispa tukuy soldados Israelmanta lluqsirqanku guerraman. Davidta qhipakurqa palaciopi. Chantapis payqa sukhayayta hatarirqa. Chanta terrazaman wicharispa chaypi uj warmita qhawasqa bañakusaqta. Chay warmitataq apachimurqa, paywantaq khuchichakurqa. Chay warmiwan khuchichakurqa. Chay warmiqa Uriaspaq warmin karqa. Uriastaq Davidpaq soldadon karqa. Chay soldadon Urias guerrapi hawapi maqanakuspa Davidtaq warmiwan khuchichakusarqa, huchallikusarqa. Huchallikuyta imata David ruwarqa? Ah, kayta ni pipis yachananchu tiyan nispa. Chay huchallikusqayta ni pi yachananchu, ñuqa rey kani Israelmanta. Ñuqa sirvisani reinoyta allinta, ni pipis kayta yachananchu tiyan, yachaqanqanku chayqa mana allinchu kanqa nispa. Chantapis khuchipaq qhawawanqanku, chantapis tukuy imata chinkachisaq nispa nirqa. Mana kayta pipis yachananchu tiyan, chayrayku wajyarqa chay profeta, chay soldadon Uriasta. Uriasqa hatun maqanakupi kasarqa, Israel niqta maqanakusarqa. Urias imaynata haqaypi kasan chay maqanaku nispa nirqa. Ah, rey David, señorniy chaypi maqanakusayku, llank'arisayku, pero hinapis Dios gracianta qosawayku nispa. Ah, allin, allin nispa, aleluya. Kunan ch'isi riy warmiykiwan puñuq nispa nirqa. Payqa pakay munarqa, kunan ch'isi riy puñuq warmiykiwan nispa nirqa. Warmintaq chaypi chichuyanqa nispa. Chay wawapiq pata karqa? Urias pata kaman chay wawa hinapis qhawachiy munarqa. Chay warmiqa wijsayuq kasarqa Davidpaq, pero chay huchanrayku Uriasta apachimurqa. Chay Uriasri warmiwanchu rirqa puñuq? Q'ayantin rey David allinta puñuni nispa nirqa. Soldadoy Uriasqa allinta sinu samasan wasinpi warminwan nispa. Hinata payqa t'ukurirqa. Q'ayantintaq sayaritawan purispa patioman lluqsarqa, patiopi puñusarqa. Pitaq patiopi puñusarqa? Urias patiopi puñusarpa qhurqurispa. Imarayku qhurqurisqa? Manchay sayk'usqa payqa kasarqa. Tukuy imata qunqaspa chaypi payqa puñurpayarqa. David chayta qhawaspa manchay t'ukurirqa. Urias, imaraykutaq kaypi puñunki? Imarayku mana wasiykiman rinkichu warmiykiwan nispa. Mana, soldadosniyqa generalesniy paykuna hatun ch'ampapi maqanakusanku. Imaynatataq ñuqa warmiwan puñuq rimanri nispa. Diospa ñawpaqenpi imaynata chayta ruwayman nispa nirqa. Chayrayku chaypi qhipakusqanta nirqa. Chaypi Davidqa, ah, pay rinan tiyan warmiwan nispa chay huchanta pakananpaq. Chayrayku chay ch'isi David machacherqa Uriasta cervezata pasañata apamuy nispa chay hinata. Payqa ujyacherqa, ujyachispataq machaykucherqa, machaykuchiytawan Urias qan sumaq llank'anki kunan riy warmiykiwan samuq nispa nirqa. Chanta Urias chayta nillataj rerqachu. Machasqa kashaspapis mana riyaterqachu. Chayrayku chay Uriaspa warmin wijsallikusqanqa Davidpa karqa manaña pakayaterqachu. Chayrayku Uriasta chay cartata apay nispa chantapis haywanki kayta generalman nispa. Chaypi chay cartapi imata David qhelqarqa? Cartayta hap'iytawan chay soldado Uriasta astawan ñawpaqman kachay nispa nerqa. Y ujnin kaj soldadostaj qhipakuchunku nispa. Sapallan ñawpaqpi kachun. Pitaq ñawpaqpi sapan kana karqa? Urias. Chay cartapi imata pay qhelqarqa, imaynata qhelqarqa wawqi masis? Ima niyta munan? Wañuchi Uriasta hina qhelqasqa kasan. Wañuchinapaq chaytaqa wakinkunata qhipaman kutirinanku karqa sapan Urias wañunanpaq. Chaypi Uriasta wañuchispa Davidqa hina ruwarqa, hinata qhelqarqa chay cartapi. Chantapis Uriaspaq makiman chayta haywarqa. Ama qhawankichu nispa, generalman kayta haywanki nispa. Uriastaq chiqa runa karqa, ari nispa payqa chayta hap'ispa, imata hap'isarqa makinpi? Mana yachaspa David payta wañuchinanta. Mana yachaspa payqa chiqatapuni chayta hap'ispa Joabman haywarqa. Joab kayta qhawaspa imataq kay nispa. Rey David imarayku wañuchin kay soldaduta nispa may yacharqachu. Pero uj orden reypata kasqanta ñawpaqman churarqa. Kaypi atakasunchis nispa Urias ñawpaqman chanta waj soldados qhipakunqanku nispa. Pilla qhipakurqa sapan? Urias qhipakurqa sapallan chaypi, chaypi payqa wañurqa. Rey Davidtajri soldadosniyku maqanakuspa enemigosniykuwan astawan ñawpaqpi qhipakunku sapallan karqa chaypi payqa wañun nispa. Hinata rey David nisarqa. Rey David imatataq nirqa? Chayta uyarispa guerrapi kay tukuy kay kayta atin nispa, ama llakikuychischu nispa. Chanta ñawpaqman thaskillasunpuni nispa. Hinata Uriasta wañuchirqa. Qosan wañupurqaña chay warmiqtaqa. Chay warmi sutikun Betsabé. Chayta uyariytawan payqa luto ruwarqa qosan niqta. Chay luto tukukusqanmanta David kacharqa chay warmita apachimurqa. Betsabé chanta Betsabewan casararqa. Chayqa kashan 11 t'aqayninpi tukuy chay kasan. ¿Entiendewankichu wawqi masis? Iskay kaq Samuelta 11 t'aqapi kasan. Kunan paqarintaq 12 t'aqata ñawirinchis. Profeta Natanta Dios kachamurqa David pakaymanta pakarqa chiqatapuni chay huchallikusqanta. Pero Dios hinapis payman parlarqa. Rey David iskay runas tiyan kay llaqtapi ujnin kaq qhapaq hinata parlaspa Davidmanta parlasarqa. Ujnin kaqtaq waqcha runa nispa. Chay waqcha runaqa Urias karqa. Chay qhapaq runa tukuy imayuq Dios tukuymata payman qurqa. Pero uj visita chayaqtin, wañuchirqa. Chay ovejata ñak'achirqa, chay waqcha runata. Hinapis haywarqa chayta. Rey David mana yacharqachu chay qhapaq runa paymanta parlasqanta. Chayta uyarispa Davidqa phiñakurqa. Chantapis manchay phiñarikurqa nin. Chay runaqa wañunan tiyan nispa. Chay runata wañuchinaykichis tiyan nispa. Chay runata apamunaykichis tiyan, wañuchinaykichis tiyan. Chay runaqa wañunan tiyan nispa. Allintachu parlarqa manachu Davidqa? Allin parlarqa, wawqi masis. Chay qhapaq runa wañunan tiyan nispa. Wañunancha karqa chay qhapaq runaqa, wawqi masis, ni pipis imata niwankichischu. Chay qhapaq runa pitaq kasan? Pitaq chay qhapaq runa, wawqi masis? David. Chantapis, ñuqanchismanta parlasan kaypi. Hinata entiendespa, kayta entiendenkichischu? Sumaq yachaqaqkuna kankichis. Mana Davidraqchu kani, mana allin yachaqaq runaschu kankichis, wawqi masis. David kayta uyarispa chay profetamanta, ñuqa chay saqra runa kani nispa, wañuchispa, huchallikuni, huchallikuspa, mancha hatun huchallikuni. Chay Diospaq siervonmanta uyarispa payqa entiende aterqa. Kunan qhawarisunchis. Pusaq chisllaynita qhawarisun. Qanchisninmanta pacha ñawirsun. Chay pacha Natanqa Davidta nirqa, qanmin chay runaqa kanki. Ajinata Tata Dios Israelpaq Diosninqa nisunki. Ñuqa akllakurqayki Israelpaq reynin kanaykipaq, Saulpaq atiyninmantapis waqaycharqayki. Wiraqochiy kamachinan wasitapis warmisnintawan qurqayki. Hinataq Israelpaq reynin, Judapaq reynin kanaykipaq churallarqaykitaq. Chaychus pisikaman karqa chayqa aswan ashkha imastawanraq yapaykiman karqa. Imaraykutaq pisipaq qhawarqanki nisqayta? Hinata Dios profeta niqta Davidman parlarqa. Chantapis Saulpaq makimanta kacharichirqa. Saul Davidta wañuchiy munarqa, chaymantapis Diosqa urqhurqa. Chantapis tukuy imata Davidman qurqa, Israel reinonta, Señornikipaq warmisninta, tukuy imata payman haywarqa. Chay tukukuyninpi imatataq nin? Chaychus tariy atinkichischu? Kay ñawpapi qhawarimuychis. Chaychus pisi kanman karqa chayqa, aswan askha imastawanraq yapaykiman karqa. Kaypi ñawirsunchik. Kay pisichu Davidman qusqan Diosqa, wawqi masis, uj reinota qurqa, reyta, Señorpaq warminta, qullqita, qurista, tukuy imata qurqa. Chay pisichu wawqi masis? Hatun ashkha. Pero Tata Dios imata nin Davidman? Chaychus pisi kanman karqa chayqa, aswan ashkha imastawanraq yapaykiman karqa nin. Tata Dios Jehová Davidman quyta munan chaypi qhaway atinkichikchu wawqi masis? Tata Dios imata munan quyta Davidman? Astawanraq nin, astawan ashkha imastawanraq quyta munarqa. Hayk'atawanraq quy munarqa? Astawanraq nin. Hayk'atawanraq David munarqa Diosmantari? Qankuna chayta qhawariychis. Chaychus pisi kanman karqa chayqa, astawan yapaykiman karqa nispa nin. Kay kashan Diospaq sunqun wawqi masis. Davidtaqri chayta qhisacharqa, Diospaq palabranta saruykacharqa, Diospaq sunqunta saruykacharqa. Dios quyta munan kanpis, David kay pisichu astawanraq quykiman karqa nispa, ñuqa paro ñuqata mañaway nispa, ñuqa qusqayki tukuy imata nispa, astawanraq qusqayki nirqa. Chay kashan Diospaq sunqunqa. Davidtaqri imata ruwarqa? Saruykacharqa tukuy imata, menospreciarqa Diospaq niyninta. Chanta pay astawan munarqa kapunanta astawan, kay faltawan nispa. Ashkha warmisnin karqa kanpis, pero chay warmita qhawaspa, Uriaspa warminta qhawaspa, supay payta ch'awkiyarqa. Davidpata ashkha warmisnin kan kanpis, faltan. Imata payman faltarqa? Chay warmiwan tiyaspa astawan kusiypi pay kananta, hinata pay t'ukurerqa. Chay warmiwan puñuspa astawan kusiypi kananta. David qowan kanpis, pero faltawan nispa. Chay warmiwan ñuqa kusiypi kasaj, ñuqa allin tiyasaj chay warmiwan nispa. Chay tukuyta David qhap'erqa sunqunpi. Pero kayta qhawaspa Dios phiñakurqa. David ñuqa imata qurqa Dios Davidman? Tukuy imata qurqa. Hinapipis Dios nin, chaychus pisi kanman karqa chayqa aswan ashkha imastawanraq yapaykiman karqa nin. Pero hinapis qanqa qhisachawarqanki, qanqa saruykachawanki, qanqa mana confiankichu ñuqapi nispa. Chantapis munayniykiman hina puñuspa chay warmiwan, chay warmita hap'ispa allin kasarqanki. Qanqa t'unanki tukuy imata, chayrayku Dios phiñakurqa. Imaraykutaq pisipaq qhawarqanki nisqayta? Mana munasqayta ruwaspari? Qan wañucherqanki hitita Uriasta, amonitastawan payman wañuchispa warmita jap'ikaporqanki. Qanqa t'ukurerqanki chay Betsabewan puñuspa allin kanaykita? Qanqa qhesacharqanki, qhesachawarqanki ñoqata. Pisichus kanman karqa chayqa ñoqa astawan yapaykiman karqa. Imaraykataq saruykachanki chay munayniykita jap'ispa, jinata tiyaspa ñoqa allin kasaj nispa t'ukurerqanki? Chayrayku parlarqanki. Pita wañucherqa David? Urias hititata. Uriasta wañuchispa, juchallikuytawan, Betsabewan juchallikuspa, Davidqa manchachikorqa. Payqa pakay munarqa, payqa qhawakuy munarqa. Rey kasaspa Israelpi kanpis, jina juchallikun chay manchay p'enqay qhawakuman karqa. Llajtakuna imaynata chayta yachaspa qhawankuman karqa, rey juchallikusqanta imaynata t'ukurinkuman karqa. Davidqa manchachikorqa, payqa qhawakuy munarqa. Ñoqa necesitani nispa, ma pipis kayta yachanachu tiyan nispa, pay jina qhawakuy munarqa, qhawakuy munarqa. Chanta pay t'ukurerqa, imata pay t'ukurerqa ruwarayta? Uriasta wajyachiyta. Chanta warmiwan puñunanpaj jina pakay munarqa. Chay entiendey atinkichikchu wawqi masis? Payqa qhawakuy, jark'akuy, cuidakuy munarqa. David mana yacharqachu chay sonqoqa manchay peligroso kasqanta, mana yacharqachu pay qhawakuspa, jark'akuspa paymanta sajra kasqanta. Jinapis payqa qhawakuy munarqa. Payqa allin puriy munarqa, chaymanta pachacharayku Uriasta wajyaspa, chaypis fracasarqa. Chantari? Uriasqa mana warmiwan puñurqachu. Imaraykutaj? Pay qhawakunapaj mana allin, mana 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 allin qhawanankupaj payqa wañucherqa Urias hititata soldadonta. Kay 11 t'aqapi niwanchis, kaypi Dios, kay sonqota Dios yacharqa, kay sajra sonqota David kasqanta. Chayta uyarispa, Diosqa k'amispa, maldecispa Davidta, imaynata maldecin kaypi qhawarsunchis? 10 chijllayninpi. Kunanqa ñoqata pisipaj qhawawaspa chay hitita Uriaspaj warminta warmiykipaj jap'ikusqaykirayku, mana jayk'ajpis aylluykipi faltanqachu wañuchinakus, nispa nin. Kaypi nisan, aylluykipi mana faltanqachu wañuchinakus nin. Chayqa uj maldición kasan. Dios kaypi manchay phiñakuspa k'amerqa. 11 chijllaynipi. Ñoqa Tata Diosqa nini, aylluyki ukhullamantataj rikunaykita llakiykuna contraykipi oqharikonqa. Aylluykimanta ujninman warmisniykita jaywaykapusaj, paytaj warmisniykiwan sut'i p'unchaypi puñuykonqa. Qanqa pakaypi ruwarqanki, ñoqatajrí chayta ruwachisaj sut'i p'unchaypi Israelpaj rikunanta. Jinata Dios nispa, Diospaj ñawpaqenpi, chanta tukuy ima sajra ruwasqanta, qanqa wañunayki karqa nispa. Qanqa kay khuchis runa kanki, millay runa kanki, wañuchej runa kanki sonqoykipi, jinata parlaspa. David chayta uyaritawan manchay payman yaykorqa. Chantapis payqa nerqa, yachaqarqa, kaypi sumajmanta llojsisan wawqi masis. Qallariyninpi imaynatachus parlarqanchis jina. Bibliaqa Diospaj palabran kasan, mana qhawachillawanchikchu sonqonchis imaynachus kashan chayta. Pantanchis kanpis, sajra imasta ruwanchis kanpis, rey David sajra imasta ruwarqa, pero kaypi sumajmanta llojsisan. Kay Bibliapi llojsisan imaynamantachus chaymanta llojsinanta. Imaynatachus chay llakimanta llojsinanta. Rey David wañunan karqa kanpis, jina qhawakorqa, mana allinyachisqa kayta aterqachu, juchallikuspa, Uriaspaj warminwan. Chantapis Uriasta wañuchispa, payqa ayqey munarqa, pakakuy munarqa, pero Dios tukuy imata qhawacherqa sut'iman urqhurqa. Payqa mayma alliyachiy atinchu, mana chayqa wañunallata payqa suyasarqa. Pero kaypi wawqi masi sumaqmanta lluqsisan. Imaynatachus Dios Davidpaj kawsayninta uj ñanta qhawachin mayniqtachus lluqsinanta. 13 chijllanipi lluqsisan. Chanta Davidqa Natanman kuticherqa. Tata Diospa contranpi huchallikuni nispa. Natanta kuticherqa Tata Dios chay huchaykita pampachan. Mana chaymanta wañuchisonqachu nin. Huchallikusqanmanta Urias soldadonta wañuchin kanpis David wañunan karqa. Manchay huchan kasqanrayku. Pero Tata Dios Jehová imata kaypi nisan? Wañunki nisan. Hinatachu nisan? Mana wañunkichu nisan. Imaraykutaq ma wañunqachu? Rey Davidqa chaypi payqa nerqa huchallikusqanta Diospaj contranpi. Ñuqa huchallikuni, ñuqa wañunay tiyan nispa payqa sunqunpi pay yachaqarqa mana allin ruwasqanta. Payqa huchallikusqa Diospaj contranpi, Diospaj nisqanta qhisachasqanta. Wawqi masi kaypi sumaqmatapuni lluqsisan, Kay 13 chijllaninta ñawirispa, David imata kaypi riqsiqarqa? Kaypi sumaqmantapuni lluqsin kay 13 chijllayninpi. Chanta David Natanman kuticherqa, Tata Diospa contranpi huchallikuni nispa. Imaynata testifican pay? Ñuqa adulterani, ñuqa wañuchini Uriasta nispa nerqa. Hinatachu nerqa? Wataqmanta qhawarisun 13 imatachus nisqanta. Chanta Davidqa Natanman kuticherqa, Tata Diospa contranpi huchallikuni nispa. Mana kaypi payqa nisanchu imatachus ruwasqanta Uriaspaj warminwan. Nitaq Uriaspaj Uriasta wañuchisqanta nisanchu. Imata kaypi nisan? Tata Diospa contranpi huchallikuni nin. David qankunapis aychaykichispi t'ukuriwachis Davidqa huchallikun wañuchin kanpis runata. Kayqa hatun hucha kaspa hinan. Pero Diospajqa astawan mana allin ruwasqan mayqanta kasan? Pay Diosta qhisachan. Pisichu kanman karqa chay ñuqa qusqay? Ñuqa astawan yapayman karqa payman nin. Astawanraq quyman karqa nin. Ima necesidad kan chayqa Dios qusunqachis. Hayk'ata qusunqachis? Ashkha imasta qusunqachis. Chay Diospa sunqunqa kasan. Chay sunquta Dios munakun. Chantapis tukuy imata quyta munawanchis. Hinapis Davidqa saruykacharqa, qhisacharqa Diospa munayninta. Dios mana quwanqachu nispa. Payqa munayniyman yachayniyman hina chay warmita hap'irqa. Hinata payqa adulterarqa. Hinata ñuqa sumaq tiyasaq nispa. Diosqa mana ñuqa qhawiy atiwanchu nispa. Chanta uqqa qhawakun. Imata qhawakuri? Uriasta waqyachispa huchallikuytawan Davidpa sunqunpi Dios ma atinchu kayta ruwayta nispa. Dios mana ñuqata qhaway atinchu, ñuqa cuidakusaq. Imaynata David qhawakunman payri? Uriasta wañuchispa. Pero Uriastaq mana warminwan puñurqachu. Chanta imana karqa? Mana Dios ñuqata qhaway atinchu, ñuqa qhawakusaq nispa. Uriasta ñawpaqman churaychis, wakinkuna soldados, soldadostaq qhipaman thaskichunku nispa. Pay ñawpaqtin payta wañuchirqanku nispa. Wawqi masis Davidqa pay qhawakuy, pay cuiday kawsayninta munarqa. Chiqapunchari wawqi masis, payqa trononta qhaway munarqa. Chay mana allinchu kasan, Diospa ñawpaqinpi mana allin qhawasqa kasan. David charayku payqa nerqa, Tata Diospa contranpi huchallikuni nispa. Dios qhawawan allinta, Dios allinpaq qhawawan nispa. Chayta Dios mana atinchu ñuqata qhawawayta nispa, nitaq cuidaway atinchu nispa, ñuqa cuidakusaq nispa t'ukurqa. Uriasta wajyaspa puñuchiyta munarqa warminwan, mana puñurqachu, chantaqa wañucherqa Uriasta. David pay kikin qhawakuy munarqa. Qhaway atinkichischu kaynejta wawqi masis? David kaypi yachaqarqa chay saqra ruwasqanta, hatun saqra kasqanta. Dios chay Davidpa sunqunta qhawaspa Dios payman nin mana wañunkichu nispa. Imarayku? Payqa Tata Diospa contranpi huchallikusqanta riqsiqaspa. Ima niyta munan? Chanta David Natanman kuticherqa, Tata Diospa contranpi huchallikuni nispa. Natantaq kuticherqa, Tata Diosqa chay huchaykita pampachan, mana chaymanta wañuchisunqachu. Kunan Salmos libropi qhawarisunchis. Salmos librota qhawarisun 51 chillaninta. Kaypi nisawanchis imantachus Dios huchanta pampachasqanta. Tal vez wakin runas uyarispa imayna David chay hina saqrasta ruwan, imaraykutaq pay mana huchayuq kanman nispa. Chaykama, chay watuykama sunqunpi, pero kay Bibliapi sut'ita nisawanchis imaynatachus David huchallikusqanmanta Dios nin mana huchayuq kasqanta. Payta nin llimphu kanki nispa, astawan yuraq rit'imantapis yuraq kanki nispa, mana huchayki kankichu, qan chiqan runa kanki, hinata Dios niy atinman. Salmos 51 t'aqapi ñawirispa, Bibliaykichispi kansinu uj título tiyan, Imayna chaypi qillqasqa kasan? Perdonta mañakunamanta. Perdonta mañakuymanta kay takita David ruwarqa, pay Betsabewan khuchichakusqanmanta profeta Natán k'amisqanmanta qhipata. Kay 51 t'aqapi kashan testimonio Davidpata. Kaypi Natán visitaq rirqa, chay manchay k'amirqa. Kay Salmos 51 t'aqapi kasan Davidpaq testimonio. Uj chillayninpi hatun munakuyniykirayku Diosniy khuyakuway, khuya sunqu kasqaykitawan tukuy huchasniyta pampachay. Saqra kayniyta mayllaway, huchasniymanta llimphuchaway nispa. Kay chillayninpi ñawirispa payqa yachan huchayuq kasqanta. Saqra ima ruwasqanmanta payqa condenacionwan kasan, payqa llimphuchaway sunquyta nispa payqa nispa Diosmanta mañakurqa. Kaypi sut'ita kasan, perdón mañakusqanta. 15 chillaynipi ñuqa pantasqayta reparakuni, huchayta mana qunqayta atinichu. Contraykipi huchallikurqani, qampaq contrallaykipi ñawpaqaykipi mana allin kaqta ruwaspa, chayrayku nisqaykiqa chiqan huchachaspaqa mana pantanichu. 5 chillaynipi ñawirillasuntaq. Ñawirisun kuska wawqimasis. 1, 2, 3. Nacekusqaymantapacha saqra kani, mamaypaq wiksanmantapacha huchasapa kani. Amén, wawqimasis. David kaypi testificasan, imata testificasan? Ñuqa wañuchini Uriasta, mana chaytachu parlasan. Payqa saqra imasta ruwarqa kanpis, pero astawan sumaqmanta imata kaypi lluqsisan? Huchapi ñuqa ruwasqa kani nispa nin. Payqa millay khuchipi kasqanta. Davidpa kawsaynin imaynataq kasan? Saqra ruwaykunas. Tukuy chayta qhichuspa, chay título reymanta urqhuspa ima lluqsin chaypi? Saqra imaslla ruwan lluqsin. Millay khuchi ruwaykunas lluqsin. Chayta kaypi payqa testificasan. Chanta Nacekusqaymantapacha saqra kani, mamaypaj wijsanmantapacha juchasapa kani. Uj tiempota congreganchis iglesiaman, allin imas lluqsin, pero sunqunchista qhawarin chay ima lluqsin? Millay ruwanas, saqra ruwanas lluqsin. David imantachu lluqsin? David juchallikurqa wañucherqa kanpis, tukuy chay sunqunchispi tiyan, mana chayllachu, chantapis puraj uya kay, ch'awkiyay, saqra ruwanas, tukuy chaykunas lluqsin, millay imas. Maypi kapuwanchis chay? Sunqunchis ukhupi. Pay chayta parlasan, pay testificasan, mana ñuqa saqra imasllatachu ruwani Urias Betsabewan nispa. Mana chayqa pay nacekusqanmantapacha saqra kani nispa nisan. Mamaypaj wijsanmantapacha juchasapa kani, ñuqaqa wañunaypaj qhawasqa kani nispa nin. Ñuqa wañunay karqa Diospaj ñawpaqinpi nin. Chay ratukaman ninman karqa ñuqa allin imasta ruwani nispa, pero payqa nin nacekusqaymantapacha saqra kani nispa, mamaypaj wijsanmantapacha saqra kani nispa nisan. Jinata payqa testificasan. Hermanos, David jinata testifican. Mana kayqa facilchu kashan wawqimasis. Mana chayqa pay jinalla nisanku. Chantapis, imata parlanku paykuna testificaspa? Ah, saqra ruwasqasninkumanta. Ñuqa llullakuni, ñuqa suwakuni, phiñakuni. Chantapis phiñasqa kani. Chayta nisanku. Mana David kikinchu testificasanku. Davidqa sunqun imaynachus kasqanta nisan. Nacekusqaymantapacha saqra kani nispa, mamaypaj wijsanmantapacha juchasapa kani, ñuqa hina runa kani nispa nin. Ñuqamanta saqra imaslla lluqsin nispa, hinata payqa testificasan, ñuqa wañunaypaj hina churasqa kasani Diospaj ñawpaqinpi nispa payqa nispa, hinata mañakurqa perdonta Diosmanta. Chanta Diospis kaypi nillantaj, qhawarisun. Qanchis chijllayninpi, khuska ñawirisunchis wawqimasis. Kaykama qhaway atinchis, imaynatachus David ñak'arisqanta sunqun ukhupi juchasrayku, jucha ruwasqanrayku. Kay qanchis chijllayninpi ñawirispa tukuy ima cambiarpayan. Khuska ñawirisun. 1, 2, 3. Hisopo qorawan llimphuchaway, llimphu sunqu kanaypaj, mayllaway Tata Dios rit'inmanta aswan yuraj kanaypaj. Astawan llimphu kayta atiwajsi, tukuy ima saqra ruwasqan, tukuy ima juchallikusqan, ñawpajta kunanqa kaymanta ñawpajman, kaymanta ñawpajman hinata juchallikusuman chaypis, tukuy juchas llimphuchasqa. Imaynata llimphuchayta atinkuman? Imaynata mayllay atinkuman? Astawan yuraj rit'imantapis imaynata yuraj yachiy atinkuman? Ni imatapis ruwanmanchu hina? Kay qanchis chijllayninpi nisawanchis, hisopo qorawan llimphuchaway, llimphu sunqu kanaypaj nispa nisan kaypi. Llimphuchaway hisopo qorawan nisan, llimphu sunqu kanaypaj nispa. Mayllaway Tata Dios rit'imanta aswan yuraj kanaypaj nisan. Hisopo imatari? Leviticopi lluqsin hisopo, mana Leviticopichu, Exodopi lluqsisan, qhawarisun. Exodopi lluqsisan. Mayqinta kasan última plaga? Chay plaga tukuy primogénitosta, tukuy mirayninta, kuraj kaj mirayninta wañuchinanku karqa. Chaypi wañuchispa uj corderota, yawarninta jawinku. Maypi jawinku? Dintelninpi, chay punku dintelninpi jawinanku karqa. Tukuy Diospi palabranpi creejkuna yawarwan jawinanku karqa. Maypi jawinanku karqa? Kaypi lluqsisan, Éxodo 12pi 6 chijllayninpi lluqsin. Chaykunataqa waqaychallankichej kay killapi 14 kaj p'unchay kama chayllapi ñak'aychej sapa ujniykichej chay uywasta ña ch'isiyaykushajtinña llawarninta hap'ispa chaywan punku sayana k'aspinman pata k'aspismantapis ch'ajchunkichej may wasipichus mikhunkichej chaypi. Kaypi lluqsisan, Kaypi lluqsisan watamanta ñawirsun llawarninta hap'ispataq chaywan punku sayana k'aspinman pata k'aspinmanpis ch'ajchunkichej may wasipichus mikhunkichej chaypi. Hinata kaypi lluqsisan wawqi masis. Kaypi iskay k'aspi sayasqas lluqsin, kayta ñawirinchis. Kay iskay k'aspispi llawarta hawina karqa punkupi. Imaraykutaq Éxodo 12ta ñawirinchis? Imamanta parlasarqani? Hisopoman parlasarqani. Un ratito suyariwaychis. 22pi lluqsisan. Kay 22pi lluqsin mana kaypi pantani. 22pi. Kaypi ñawirisunchis, hisopo kaypi lluqsisan. Chay iskay k'aspispi hawispa hisopo niqta kashan. 22 chijllaninpi 1, 2, 3. Uqharimuychis uj q'api hisopo nisqa qurata chaywantaq ch'illaninpi kashan chayta llawarta chhapumuychej hinaspataq punku sayana k'aspisman pata k'aspismanpis ch'ajchumuychej chay llawarwan chantaqa ni pipis wasinmanta lluqsinanchu tiyan sut'iyamunan kama imaraykuchus Tata Dios hamuspa egipciosta wañurachinqa. Ima qurawantaq kaypi hawarqa? Salmos 51pi hisopowan llimphuchaway mayllay huchasniyta nipis. Chay qurawan pichaspa huchasninchista chay hisopo niqta corderoq llawarninwan hawispa imata ruwanku? Chay postesta paykuna hawinku chay dintelta nisqa. Dios chay p'unchay hallp'aman uraykamunqa chay niqta pasanqa. Chay niqta pasaspa wasapa wasiniqta chay wasipi runas tiyan. Runaspi tiyan huchas. Chay mana llawar kanqa chayqa chay runasta espadawan wañuchinqa. Chay kashan chay tukukuynin kaq plaga. Pikunachus creej Diospaq palabranpi, Diospaq nisqanpi. Dios nisqan imayna kasan? 14 p'unchayninpi killamanta corderota wañuchinanku karqa. Chay llawar hap'ispa chay llawarwan hawinawanku karqa chay punku k'aspista. Chayrayku Dios chayniqta pasaspa Egipto niqta chanta Dios pasarpallanqa chiqanta chay wasi llawarwan hawisqa kashan chayta chiqan pasapunqa. Imarayku chiqan chiqanta ripunqa? Chay iskay k'aspisnin llawarwan hawisqa kasan. Chayrayku Salmos 51pi David nin chay hisopowan haway llimphuchaway nisan. Chayrayku ñuqa astawan yuraq rit'imanta kasan chiqan ñuqa chiqan runapi tukusaq nisan. Kikillantataq kunan p'unchaypis wawqi masis huchallikunku kanpis David hina manchay saqra kanku wañunanpaq hina kanku kunan paqarinpi tal vez ñuqanchis ukhupi huchallikunchis. Astawan mana allinta Davidmanta kanpis, kunan paqarinpi kikillantataj. David imaynata testifican? Ñuqa saqra ruwaq kani nispa. Mamay mamaypaq wiksamanta pacha hina kani, wañunaypaq kani nispa. Cristiano kaspa hina kani kanpis, pero mamaypaq wiksamanta pacha ñuqa saqra runa kani nispa. Hinata tiyanqanku. Hinapis khuyaqakuy ñuqamanta nispa payqa mañakun. Chayrayku Señor Jesucristo wañuyninqta chay corderoqa kashan Jesucristo. Kay pachaman hamuspa payqa llawarninta t'aqaspa payqa wañun. Chayrayku imaynatataq hawiyta atinmari Señorpaq Jesucristo llawarninta? David kikin mayllaway Señor Jesucristo llawarninwan, Señor Jesucristo wañuspa chay llawarin tukuy huchasniyta llimphuchan. Ñawpaq kaqta kunanmanta y kaymanta ñawpaq kaqtapis. David chayrayku Señor Jesucristo llawarin mayllan llimphuchan. Chayrayku ñuqanchis astawan yuraq rit'imantapis kanchis llimphu kashanchis kunanqa. Chaypi creenanchis tiyan, ari ninanchis tiyan. Kunan paqarinpi qankuna ukhupi kanmanchus condenación imata ruwani, imarayku hinata nispa. Mani parlay atinkichis chayta ni pimanpis, qankuna sunquykichispi chayta waqaychasankichis kunan paqarinpi Tata Diosninchis parlasawanchis David niqta. David sichus kaypis kanman, ñuqaqa churayman karqa astawanraq nispa nirqa. David Davidta hinarqa chayrayku kikinta ñuqanchismanpis Dios quyta munawanchis. Dios munakuwanchis ari hap'ispa Diospaq sunqunta huchallikunchis kanpis, mana imatachu allin ruwanchis, hinapis Dios wawanta kachamuspa Señor Jesucristo wañuyninniqta mayllan llimphuchan, hina qhipakunchis astawan llimphu chiqa kaq ruwawanchis, chayta creespa aceptaspa, amén, wawqimasis, hinata creenanchis tiyan. Llawarta hawispa chayta parlasawanchis. Hinata David testificasan. Kunan paqarinpi David hinata parlarqa Diospaq ñawpaqinpi. Pay hinata nirqa, saqra ruwasqasniy, saqra ruwasqasniy Diospaq ñawpaqinpi mayqinta kasan? Phiñakuni, quejakuni, tukuy chaykunas. Saqra ruway kashan mayqinta astawan hatun kashan Diospaq ñawpaqinpi? Ah, Diospa sutinta qhesachay, saruykachay, mana confiay paypi. Chayrayku ñuqanchis ruway munanchis, ñuqanchispaq imatapis allinta, ñuqanchis qhawakuy munanchis, munanchis, ñuqa hatun, ñuqanchis hatunyay munanchis, mana creenchischu Dios hatarichinawanchista. Dios ma creenchischu Dios ñuqanchis apaykachanawanchista, Dios mana hark'anawanchista, ma chaypi creeyatinchischu. Pitaq ñuqanchis qhawawasunchis? Ñuqanchis qhawakuy munanchis Diospa ñawpaqinpi. Chayrayku Dios mana allinta chayta qhawan. San Mateo 7 t'aqayninpi lluqsin, tukuy Señor, Señor niwaqkuna mana tukuychu yaykunqanku hanaq pachaman nispa nin. Paykuna imarayku ma yaykunkuchu? Ñawpaqtaqa Diospaq munaynin imata ruwan? Pikunachus Diospaq munayninta ruwaqkuna yaykunqanku hanaq pachaman. Haqay p'unchaypi Señorpaq sutinpi profetizayku, Señorpaq sutinpi hawaman urqhuyku supaykunasta, Señorpaq sutinpi imastawan ruwanku? Milagrosta ruwanku. Pero tukuy paykuna maldicionta hap'inku Señormanta. Imarayku? Paykunaqa qhesacharqanku Diospaq siminta. Dios, Señor Jesucristo ruwayninta paykunaqa saruykachanku, qhesuchanku. Paykuna menosprecianku Señor Jesucristo obranta ruwayninta. Pitaq ruwanku? Paykuna ruway munanku. Ñuqayku ruwayku nisanku. Supaykunasta qharquspa ñuqayku profetizayku. Imarayku? Dios mana atinchu hinata hanaq pachaman pusayta ñuqaykuta. Dios mana ima allin yachiy atinchu. Huchasniykuta mana llimphuchay atinchu. Chayrayku ñuqayku ruwayku nispa nisanku. Chayrayku Diospa ñawpaqinpi kay saqra ruway manchay hatun kasan, mayqintaq kay? Wawqi masis, mayqintaq hatun saqra ruway kasan Diospaq ñawpaqinpi? Ñuqanchis, ñuqanchispaq kawsakunchis, Dios mana qhawawasunchu nispa. Ñuqanchis ruwanchis hinamanta. Hinata menosprecianchis Diospaj sutinta. A negocioyta, saludniy nispa, familiay, futuro kaymanta ima kanqa chaytaraq qhawasanchis. Dios mana chayta munanchu qhawayta. Dios mana atinchu ñuqata yanapayta, ñuqa qhawakunay kawsayniyta nispa. Hinata creenkichis qankunapi. Chayrayku ima chayamun? Maldición Diosmanta. Maldición chayamun ñuqanchispaj. Kawsayniykichispi, familiaykichispi mana hayk'aq espadataqa uqharinqachu familiaykichismanta maldicionta. Qankuna pisichu chay kawsay karqa, pisichu kanman karqa qanpaj chayqa ñuqa astawanraq yapaykiman karqa niwanchis Diosqa. Dios qoyta atiwanchis tukuy imata, pero ñuqanchisri qhesachanchis tukuy chayta. Askha runas Jesucristo wañun kanpis huchasninchisrayku llawarninta t'aqaspa, pero runasri menosprecianku chayta, qhesachanku. Chanta paykuna munanku ruwayta, llimphuchayta huchasninkuta. Paykuna orayta munanku, paykuna qalluspi parlay munanku, paykuna thaniyay munanku, paykuna ruway munanku tukuy imata menosprecianku Señor Jesucristo mana ima ruway atisqanta hina qhawanku. Kunan paqarinpi wawqi masis tukuy kaykunata saqispa Jesucristo wañuspa chaypi chiqatapuni llimphuchawanchis mayllawanchis chantapis askha saqra ruwaykunas tiyan ñuqanchispi astawan mana allin manchay huchas karqa tukuy chayta Señor Jesucristo llawanin mayllanchu manachu llimphuchanchu manachu huchasniykichispis llimphuchu kunan kasan mayllañachu manañachu kunan hucha tiyan imaynata astawan yuraq rit'imantapis hinachu kasan. Amén wawqi masis, amén. Uj palabratawan qhawarisun chay Éxodo libropi qhawarisun. Éxodo 19 tawa chijleyninta qhawarisun. Ñawirisaqkunan. Éxodo librota 19 tawa chijleyninta. Tukuychu tarinkichis? Ñawirisaq. Qankuna rikurqankichej imastachus egipciosta ruwasqayta, imaynataqchus apamurqaykichej maypichus kashani chayman, chayta ankaspaj lijrasninpipis hamuwaychej karqa ajinata. Sinaí orqopi kasaspa Diosqa wajyarqa Moisés, Moisés nispa ñuqa qankunata apaykachasaykichis hinamanta. Chantapis Israel llaqtakunaman kayta niy nispa. Chanta Israel llaqtakunaman uraykuspa payqa nerqa wawqi masis Dios apaykachasawanchis nispa. Egiptomanta urqhumuspa imayna ñuqa esclavos hina kashanchis. Egiptopi esclavos karqanchis huchamanta. Mana huchallikuy munarqankuchu. Esclavos imata ruwankuri? Amapis huchallikuy munankuchu, paykuna huchallikunku. Esclavos samay munanku, pero dueñori sayari, hatari, llank'ay nispa. Egiptomanta esclavos karqanchis. Huchamanta esclavos karqanchis. Mana huchallikuy munanichu, pero watamanta huchallikunchis. Chaymanta Señor Jesucristo wañuynin urqhuwanchis. Chaymanta urqhuspa ñuqanchista salvawarqanchis. Hina kawsanamanta. Dios guiawanchis. Imaynata Dios guiarqa apaykacharqa Israel llaqtakunata? Ama hina ruwaychu nispa. Dios kikillantataq kunan ankasta hina apaykachay munawanchis. Qankuna imayna yachankichischu imaynachus ankas kasqanta? Ankas imaynata iwanku wawasninta? Thapanpi thapa urapi imata churan? Khiskasta. Khiska patapi imata churan? Plumasninta churan, ichhusta ima. Chay patapi imata churan? Phuritusninta churan, phuritusninman chay llamp'itus, chay patapitaq runtusninta churan, chay runtusmantataq t'uqyan wawasnin, ichari? Chaypi tiempo pasqamanta paykuna lluqsinku. Huch'isitus, mana ima paykuna yachankuchu, huch'illaraq kanku. Chaypitaq mikhunata churaspa chaypi wiñanku. Chay ankas qhawan chayta wawasniy wiñasan nispa. Ujsitan astawan hatun ña sino qaynamanta astawan hatun umanpis hatun nispa ñawpaqta huch'illaraq karqa nispa yachaqakun chay ankaspaq uñasnin wiñasqanta chay ankaspis t'ukurinku wawasniypis yachaqananku tiyan yachaqananku tiyan phawayta nispa hinata paykuna t'ukurinku chanta imaynata ruwan ankaqa hinallamanta paykunaqa phurusniwan paykunaqa laq'aranku wawasninta hinamanta wawasnin imata kasan imataq imarayku hina mamay kasan nispa imarayku hina mamay kasan nispa paykunaqa machisqasinu nispa hinallamanta paykunaqa ankasninwan qharqunku thapasninmanta mamay wañunaytasinu munan nispa paykunaqa ninku hinamanta qharqun paykuna wawasninta thapanmanta mamanqa saqra kaspa hinan y chaymanta qharquspa chay thapamanta qharquspa niraq urmasaqtin niraq rumiman ch'anqakusaqtinku payqa patanman phawaytawan hap'in wawasninta watiqta watiqmanta chuqallantaq wawasninta imaraykutaq hina ruwanri imarayku hina ruwan Dios kikillantataq ñuqanchistapis yachachiy munawanchis wawqi mas iglesia ukhupi khuska tiyanaykichista hina munan kanaykichista kay iglesia ukhupiqa allin kashankichik imayna kawsayta munankichis domingolla hamunkichis chukusqa uyarinkichis chanta kutiripuy munankichis mayma ruway munankichischu uj wawitari thapa ukhupi mikhullan nima ruway munanchu manchay peligroso chayqa kunan allin kasan pero hinapis aychan wiñanqa wiñaspari pesowan urmaykunqa urapima kashan khiskasllachu kasan urapi suyasan urapi kashan rumi puro rumilla niraq urmasaqtin maman imata ruwan tanqaytawan kawsay feyniqta Diosman orakuy nispa qullqimantapis qankuna yachaqanaykichis tiyan mana qankunallapaqchu chayta apaykachanaykichis tiyan Señorpaqpis evangeliopaqpis kanan tiyan ofrendayta yachanaykichis tiyan hinata thaskiy yachanaykichis tiyan Diospaq obranta qhawanaykichispaq Dios yanapawasunchu manachu chayta qhawanaykichis tiyan qankunari ñuqapaq ñuqallapaq ropaypaq aychaypaq nispa mikhunaypaq hinalla qhawasankichis mana yachankichischu Diospaq evangeliopaq churayta thapa ukhullapi kashankichis tukuy ima qankunallapaq hina qhawasankichis chay anka hina qhawan uñasninta hina wiñanki chay imayna kanqari aychan wiñanqa wiñanqa ima kanqa chanta wawqi masis thapanqa huch'uyña kanqa cuerpon wiñanqa mana aguantay atinchischu chay thapaqa p'akikunqa mana phaway yachan chayqa chay aguilaq aychanqa urmanqa mayman urmanqa abismoman chanta wañuspa chaypi urmaspa wañunqa uj kaq Pedropi ñawirispa iskay t'aqapi uj chijllayninpi lluqsin tukuy ima saqra ruwaykuna lluqsin pero chayta t'aqana atipana iglesiapi askha wawqis parlanku gracia niqta ñuqa salvación hap'ini nima ruwaspa gracia niqta salvación hap'iytawan chantapis gracia gracia hap'iytawanpis huchallikuspa llullakuspa phiñakuspa envidianakuspa kikillantataq ñawpaqta imaynachus tiyaq kanku hinata tiyanku chantapis ninku mana kallpayuq kani salvo kani kanpis feyniqta nispa nisanku ma ima ruway atinichu nispa uyarinkichu qankuna chayta panayninchis ukhupi wawqi masi ukhupi tal hinatachu parlasankichis mana chayqa bibliapichu kasan chayqa supaypata kasan chayrayku llullakuspa ch'awkiyaspa watamanta huchallikuspa bibliapi mana hinachu qillqasqa kasan uj kaq Pedropi iskay t'aqapi uj chijllayninpi hinata yachaqachiwanchis wak kawsayta kinsa chijllayninpi imayna kawsayta apankichis mask'arisunchis a ver hinachu qillqasqa kasan manachu chayta chaywan tukusunchis Uj kaj Pedrota ima t'aqaypi ninchis wawqi masis iskay t'aqapi mayqen versículo kasan uj chijllayninpi. Ñawpa tiempopi israelitas ukhupi chayrayku kay imasta kawsayniykichejmanta wijch'uychej tukuy laya sajra yuyayta, tukuy laya ch'awkiyayta, puraj uya kayta, envidiakuyta, runaj contranpi rimakuytawan. Kaypi nin choqananchista wijch'unanchista tukuy laya sajra ruway yuyayta. Imayna chay kawsaypi kasumari? Kayqa kashan leche espiritual mana adulterasqa. Kunan paqarinpi palabrata uyarispa mana kayqa uj doctrinachu runaj ruwananchu ni pastor Andrés patachu, mana chayqa kaypi palabrapi nisan kay leche espiritual mana chayta chajruspa Diospa palabran wiñachiwasunchis, pero kaypi supay churan razonamientonchis t'ukuyninchispi churan haqay hinata nin, haqay ajina nisqa, hinata kay nisqa, pay razonniyuq nispa, hinata chajrunku, chajrunku lecheta mana adulterasqata. Imata uyarisanku kunan paqarinpi? Chayta wiñaspa atipanankuta. Amén, wawqi masis. Chay kawsan tiyan chay chay yachayta yachachis, pero asqa wawqi masis chajrunku yuyayninkuta munayninkuta hap'ispa chanta qhawaspa llullakunay tiyan nispa, ch'awkiyanay tiyan nispa, huchallikunay tiyan nispa, hina huchallikuspa hina tiyasanku. Chanta ima ninku? Mana kallpayuq kani nispa nisanku. Chayrayku wawqi maskunamanta pacha wakinkuna qayllaykamunku, hinamanta paykuna parlanku, paykunataqa qharquna tiyan. Mana kayqa Bibliamantachu, mana Diospatachu kayqa. Kay kawsayta mana Dios munanchu. Diosqa munan atipananchista. Amén, wawqi masis. Kinsa chijllayninta ñawirillasuntaq. Kapusunkichischu? Kaypi. Uj, iskay, kinsa. Diospa ch'uwa palabranta salvasqa kanaykichejpaj sumaqta wiñanaykichejpaj imaraykuchu Señorpa k'acha kayninwan misk'ichikorqankichejña. Diospa misk'i palabrawan misk'ichakorqankichejña nin. Dios nimatapis kaypi qhelqarqañachu, kaypi tukukapun. Imaraykuchu Señorpa k'acha kayninwan misk'ichakorqankichejña nispa. Qankunaqa Diospa munayninta hap'inkichisña. Ñuqanchis wañunapaj karqanchis, millay karqanchis. Sapa ratu khuchichakuy lluqsin. Chay munaytapis mana wawpaj ñawpaqinpi parlay munanichu, p'inqakuni khuchi kasqanrayku. Wañunapaj karqa kayqa. Pero Diosman graciasta quspa Jesucristo wañun huchasniyrayku. Chay hisopo qorawan chay iskay k'aspi punkumanta hawispa tukuy huchasninchista llimphuchan. Imaraykuchu Señorpa k'acha kayninwan misk'ichakurqankichejña. Chanta imaynata tiyankichis? Qankunaman gustasunkichis chay? Jesucristo wañun ñuqanchis niqta. Llimphuchawanchisña, mayllawanchisña, tukuy huchasninchista llimphuchawanchikña. Wakichin hanaq pachapi chay salvación hap'isqanchismanta pacha kawsayninchispis Jesucristowan khuska, Jesucristo hark'awanchis, qhawawanchis, apaykachawanchis, gustasunkichis. Señorpa k'acha yanapaynin kayninwan misk'ichikurqankichikña, pero chaymanta ñuqanchis yachayninchisman hina tiyanchis, uhyaspa, machaspa, iskay uya kaspa, ch'awkiyaspa, hinatachu tiyay munankis wawqi masis? Qankunaqa llamirqankichisña Señorpa k'acha kaynin wawqi masis niqta qhawachikunqa qankuna, qankuna Jesucristowan khuska purinaykichis tiyan. Hawapi Andrés kani. Hawapi wawqi masi Henry, hawapi wawqi masi Ricardo. Pitaq tiyanqa? Jesucristo khuska purinan tiyan. Onqosqaswan tinkuspa oraspa Diospa ñawpaqinpi runasqa condenacionnin tiyan, predicaspa kay palabrata, kay evangeliota willaspa. Chayrayku Bibliapi kaq, Bibliapi hina Señorpaq munayninta qhawaspa imaynachanta qhilqasqa kasan? Allinchu qhawakun? Mana tukusqaraqchu. Nichu qhawakun kaypi wawqi masis? Kawsaykichis, kawsaykunaykichis niqta qhawakun. Diospa ch'uwa palabranta salvasqa kayniykichejpi sumaqta wiñanaykichejpaq imaraykuchus Señorpa k'acha kayninwan misk'ichikurqankichejña. Jesucristo kay hallp'aman hamuspa chanta palabranta qhawachiwanchis munayninta. Ñawpaqta zona surpi participarqayku, chaypi embajador Coreamanta organizarqanku concurso K-pop tusunamanta. Qankuna riqsinkichischu chay tusuyta? Ñuqapis invitasqa karqani, ñuqa invitasqa karqani chayman. Manchay funt'a kasarqa chayqa urapi. Centro Convencionmanta ura kaqpi tiyan zona surpi obrajespi. Manchay funt'a kasarqa runamanta chayqa. Chanta chaypi concurso danzaman ruwasarqanku K-pop tusunata. K-pop karqakanpis, pero mana chaypi coreanos karqachu, puro bolivianos kasarqanku. Bolivianos junt'a kasarqa chayqa. Embajador Coreallamanta coreana y ñuqapiwan karqayku. Y waranqa runas chaypi bolivianos kasarqanku. Chanta chaypi concurso qallarin, presentay qallarinku chay tusunasta, chay K-pop. Pi chaypi presentasarqa? Bolivianos presentasarqanku. Pero paykuna parlasqanku, imaynata parlanku? Coreano parlanku. Coreano takiypi takirsanku, tusanku coreano, K-pop coreano tusunata. Paykuna kikinta. Chanta askha fanáticos tiyan. Chay paykuna tusuqtinku qhaparinku, qhaparisarqanku. Qankuna sinu hayk'apis chayta qhawankichischu? Chaypi puro bolivianos kasarqanku, mana kanchu coreanos. Imaynata paykuna tusunku? K-pop hina tusurusarqanku. Kikillantataq parlankupis. Kikinta ruwanku tukuy imata. Tukuy imata kikinta. Paykuna coreanoschu kanku? Mana paykunaqa. Tukuyninku bolivianos kanku. Kikillantataq wawqi masis. Qankuna Señor Jesucristo, Señor Jesucristo wañuynin qankunaman arininkichis chay chayqa kikillantataq chinkarenqa, chinkarenqa chay envidias, hipocresías kawsayniykichismanta. Chanta Señorllataq apaykachanqa kawsayninchikta. Amén, wawqi masis. Mana sinu kallpaykis kanñachu. Amén, wawqi masis. Kunanmanta pacha qankunaqa kikillantataq Jesucristo kikin. Wakinkuna nisanku, ay Pastor Andrés secta nispa parlasanku. Pichina qankuna wawqi masis Señor Jesucristo sonqonta hap'ispa qankuna kawsay atinkichis Señor Jesucristowan khuska. Maymanpis riychis aylluykichis ukhupi, maymanpis riychis estudioykichispi, colegioykichispi, maymanpis riychis qankuna tukuy ima cambianqa. Dios munan chay chhikata pisipis kanman kayqa chayqa imata qunqasawan astawanraq yapawasun nin. Kunamanta pacha amaña qankunapaqchu kawsaychis. Mana chayqa Dios wakichin chayta hasta Diospaq wakichisqan astawan hatun qankuna munasqaykichismanta. Amén, wawqi masis. Kunamanta pacha amaña qankunapaqchu tiyaychis. Kunamanta pacha Señorpaq kawsaychis. Señorpaq kawsasaq astawan payqa quwasun, chantapis hark'awasun, hinapi confiaspa tiyasunchis. Amén, wawqi masis. Oraspa tukusunchis. Tata Dios kunan paqarinpi ñuqayku uyariyku. Davidpa kawsayninnejta Diosqa munarqa yachachiyta ñuqaykuman hatun munayninta parlarqa. Davidpis t'ukurerqa ñuqa kay munaynejta ñuqa juchallikuni pantani hina allin tiyasaj nispa kusipi kasaj nispa supay hinata supayqa ch'awkiyarqa Davidta astawan sajra ruwasqan Davidpata karqa Diosta qhesacharqa. Dios wakicherqa tukuy imata Davidpaj. Sichus pisi kanman karqa Diospa qusqan ari astawanraj yapanman karqa nin astawanraj qunman karqa chay Diospaj sunqunpi kasan pero Dios kayta qhesachaspa confiakuspa paypi munayninman hina juchallikuspa pantaspa chantapis hark'akuspa qhawarikuspa chaypi payqa urmarqa sajra ruwaykunaspi juchallikurqa Diospaj contranpi sayarerqa. Dios David kayta qhawarikuspa ñuqa confiakuspa ñuqapi ñuqa qhawakuy munarqani nispa payqa hinata rimarispa Diospaj ñawpaqinpi Señor Jesucristo llawarninnejta picharqa payqa hap'erqa juchasnin pampachasqa karqa. Tata Dios tukuy wawqi masis kaypi kasanku kunan paqarin Dioschus munaman paykunaman quyta astawan faltanqa chay astawan qunqa Diosqa paykunaman. Imaynatachus Jesucristo haywan cruzpi juchasninchikrayku imaraykutaq mana astawan quwasunmanchu astawan hatun imasta Tata Dios kunan paqarinpi ni pipis kawsachunchu paykunapaj mana chayqa Diospaj kawsaspa evangeliopaj kawsaspa chay astawan hatun kaj kasan tukuy imata Dios junt'anqa kunan paqarinpi graciasta quyku orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén.